thlarau lo ah a tuh ahcun thlarau nih zungzal nunnak kha a pek hna. Hi lei hi thihnak le nunnak hi kong le taksa a chung chung thlarau maw si ah. Another very question say mah ta zong ah hin a chim duh mi cu se a pum duhnak lo ah khat lawng lai lo na fian duh ahcun the whole chapter na rel lai. Chapter pakhat dihlak na rel lai. Na fian lo cun a hmai i ummi nih a tuh bantuk a zun lai ti kha chim hmasat. Chim duhmi cu khika zawn ah khamnak a hmu cangmi ti si lo. Okay? Cucaah cun zei si hika zawn cu khamh ciami hna nih sualnak a tuah ṭhan ahcun a thi lai ti kha chim duhmi si loin thlarau caah chimmi si i taksa thihnak zong ah tampi relay a tuah. Taksa zong ah zu na din ahcun thi ko lai cu, na din peng ko ahcun maw. Asinain hika nih chim duh main cu thlarau le taksa tiah a chim duh tikah Abraham hrin ṭhannak lam ah kal loin na lung na khonter i taksa duhnak na kal si ahcun na thi ko lai. Sihmanhsehlaw thlarau duhnak ah thlarau ah thi na thlen i cungah Titus pathum panga hlei panga zei ti thlarau nih mi hrin ṭhannak a pekmi ti thawngin kan nih cu hrin ṭhanmi kan si, khamnak hmumi kan si ti. Cucaah thlarau chungah Pathian duhnak lei ah kal loin hrin ṭhannak lam zulh loin na taksa duhnak na zulh peng ahcun na thi lai i sihmanhsehlaw thlarau duhning na zulh cun na nung lai tikah chim duhmi si. Taksa ca thlarau ca fa si second ah zei a si ti si ahcun na taksa zong a thi ve ding mi kha chim thiam si. Lungpiang dik maw? Aw that ngai lo a naih tuk rua ko. Okay. Mah nih chimmi cu khamnak a tlau le tlau lo mi kha chimmi si lo. Khamnak tlau tami cu khamnak a hmu ciami nih a thlau maw thlau lo tami lei kap si. Hika Galati tu i na relmi nih chim duhmi cu khamnak a co rih lomi hna nih si ko lo me? Pathian lam cun khamnak ka co ti tung i a nunnak ah tahchunhnak ah hitin si cu kem le khamnak ka co ka ti ka co co lo homan in an hngal lo cu co lo zong kan hlen khawh cu minung cu a leng mi nih homan kan hngal a hngal tu Pathian si cungah zei te cungah khan o man Pathian len khawh si lo te. Cu ruangah mi cheukhat cu thlarau si tung la thlarau bantuk i umter khawh si cu thlarau mi mi nih cu thlarau ton ti lai thlarau lo khawh si cu Pathian mit hmuh ah. Cu ruangah cung kha na rel ahcun a fiang mi cu khamnak tlau le tlau lo ho zeihmanh aa pehtlai mi si lo tu in Khrih a ngei rih lo mi na thlarau ram ah kal lo in na taksa duh in na nun ahcun na thi ko lai, hell ah na tla lai tikah chim duhmi. Cucaah na hrin ṭhan i thlarau duh nih na kal ahcun zungzal na nung lai tikah chim duhmi tu kha a si. Na lungpiang sang ko lo mei? Le mah fian lo si ah khin cun a dang tan nan lungpiang ma ka chim duhmi. Oh, mah si ahcun a pian lo si ah something wrong si lai. Okay, good. Oh. Chimmi kha ve tapal ca a hmaan ko. Sinain A dihlak cun hman lo te. Ok chim duhmi cu ve lo si kham ta lo ko tlau lo khat cu ve a dang ah khan ka van bet bia kha si. I la tu i thihnak pumsi duhnak i zulh ah cu thihnak thlarau duhning zulh ah cun nunnak a timi kha a piangthar takmi caah ma chim maw a taksa mi hrimhrim a piangthar bak lo kan kan answer char dih cang cho kan chim dih cang cho a piangthar mi caah piangthar le thar lo kha hi ka zawn ah chim duhmi kha si loin tuhin caan ah Jesuh ka khamtu an lak i ti le thar hrin ṭhan lo mi cu thlarau duhning thlarau nih hruai lo mi cu Pathian fa an si lo te. Tahsa duhnak lawng te na nung i tu bantuk thawngṭha kan chim lengmang ko zong ah lungthlennak ngeih duh loin, for example, zahan zan na thlacam rah kan ti zong na duh lo asinain pumpeng fawn nun keng na nun i thlarau ram ah na kal lo ahcun na thi ko lai, na taksa zong thi lai, na thlarau zong thi lai. Sihmanhsehlaw Pathian duh ding ah tu bantuk sual ngaichih na aw ka palh hi tiah i lak i Pathian thlarau duh ning in kal hlan nan tim ahcun na nung lai kha kha chim duh mi. Kot. Ahodah hal duh rih? Na sorry, na question zong ka fiang lo si kho men. Na chan na hal duh mi zong kha a fiang lo si kho men. A fiang ko, a fiang ko. Hal duh mi? Hal duh mi kha nan kut hler to ma la ti la mo to hlei chen to tang kan chawn mi ah nan lung fian lo mi thlarau amo ya nan kut nan hler lai ya so lo e. Na hnu lei nan thei ve sual lai lo. Vei he cheu khat ho ka si poah pum zong he hau lo, kharu kai zong hau lo, cawnnak kai zong hau lo, Bible rel zong hau lo, nunpi hi a za ko kan ti an thei ti cio mu. Le mah he kan Bible zeitindah bia can theih lo cun zumh khawh la an chim lo cun an zeitindah Khrih kong si an theih khawh la a ti le pumh bak lo, kharu sa zong kai lo, Bible zong rel lo, a zeihmanh tuah lo Pathian. Oh, nangmah na zum me kha ka chim ta lo. Ah, keimah ka zum ka lo la makha an kan ti tikah khin ka thei ve lo. Na zum mi cu na neih cu ka thei cu. Oh, na zum mi um ko cu. Makha van chim ta lo khan a phi kan pek lai. Oh. Makha na chim cun vei nan ca chia sak da da ka chim pah ve caah. Salo ti salo in kan chim i khan rem duh ahcun poi lo. Asinain na zum i rem duh lo in khi test bantuk in na kan tuah mi kha ṭha lo ti bia. Si kai lawm. Keimah na ruah dah na zumh ning hei ka ti la mu. Kei cu ka zumh ning bak ahcun Bible zong kan rel hau, thla zong kan cam hau, kan pum zong hau, kharu zong kan kai hau. Mah lawng khan kan zumhnak a fek deuh la. Rawl zong kan ei lo ahcun zeihmanh kan tha um cung lo ti khin kei cu ka zumh ning ka si ko. La rel rel zong kan rel lai, thla zong kan cam lai, pum zong kan pila kharu zong kan kai la. Ti kha kei cu ka zumh ning cu si. Okay. Kai lawm. Good, tha tuk. Thank you. Crusade zong kai lo, Bible zong rel lo, zei lo zong ah nunpi nun hau an timi cu an palhnak cu zei kham an se kham lo zeite na Bawipa na Bawipa thangṭhat le Bawipa sunpar an langhter lai. Rom ngan pahra hlei sarih zumhnak cu theihnak theihnak cu Jesuh kong chimnak in si. Culong silo hmun khat ah pum zong hau lo um ding timi ah khan Hebrew pahla u mi dang tampi nih ngol hlah ngol hna hman selaw nan nih cu ngol hlah u i forh chinchin u te. Cu ruangah pum zong hau lo puitlin kan nung lai timi zei dah lo te cun lo tuah hau lo kan inn ah rawl kan ei peng ko lai ti hai lo e taktak ah cu ei ding um lai lo lo tuah lo ahcun tima pawl ka cu saihku yin si a tak si lo cucaah cun an chimmi paoh kha zumh ding si lo Bawipa bia si lo. Kan i lawm. Kan zapai beng hna usih. Tiah kan chungah pe nung cang cu kan chung i a nungmi cu sawm lengmang hau lo tiah an kan chimh tawn. Thawng chimmi tampi zong nih YouTube kan ngai tawn zongah i Thiang Thlarau hi kan sawm hrimhrim ding ma si? Kan chung i a ummi hla kan sak ah kan pa tampi zong nih minung tam deuh nih cun Thiang Thlarau rong ṭum ko law tinak hi kan zum kho lo zeicahtiah kan chung a ummi cu hong ṭum cang law ti awk a ṭha tlung lo tiah kan theihmi zong um i Thiang Thlarau hi kan sawm ding hrimhrim si ma timi kha ka van in hal duhmi cu si. Okay, very good. Ṭha tuk. Thiang Thlarau kan sawm a hau lo an timi cu a ruang cu zeidah si ti a si cun an lung a fim rih lo caah a si. Ngakchia nih a hau lo timi paoh kha zumh phung si lo i cu ruangah cun zeidah si ti si ahcun zei ruang dah kan sawmmi cu Thiang Thlarau kan sawmmi Thiang Thlarau rung ṭum law kan timi cu zei ruangah si kan chungah um lo tinak kha si lo. Efesa ngan pali hme 30 Thiang Thlarau kha ngeih kha kham hlah u ti sinain Greek origin na zoh ahcun quench timi te thah hlah u ti thlarau mei kha thihter hlah u mitter hlah u ti khi si. Cucaah ka chim dum cu Jesuh thlarau kan chungah um cang kan hrin ṭhan cang sihmanhsehlaw Thiang Thlarau kan chung a um rualrual in khan rian a ṭuan peng lo. Thiang Thlarau kha amah duhnak kan zulh lo tik tu nai kan naupa te nih a hal bantuk Galati ngan paruk bantuk in kan taksa duhnak kan nun tikah a ngaihchia. A ngaihchiat caah kan chung hmasa rian a ṭuan ti lo, a cawl ti lo. Thiang Thlarau um lo sila rian a ṭuan lo caah khan Thiang Thlarau rung ṭum hram law tiah Thiang Thlarau ka bawm ko law tiah kan sawm mi cu a leng mi kan au mi si lo. Kan chung ummi kha sual ngaichihnak in Bawipa nangmah tu ka nunnak hmunhma rak lak ṭhan law tiah amah hmunhma kan pek mi si. Okay, for example ah lungpiang dingah Jesuh Khrih le zultu kha khual an tong i zersi tilet tho. Tilet a thawh lio ah khan lawng chungah zultu pawl an khuaruahhar tuk, an thinphang tuk. Kha lio ah khan tilet a thlo lio ah khan Jesuh Khrih kha lawng chungah um maw silole um lo dah? Lawng chungah um ko lo mei? Asina tilet tho maw? A tho ko cu. Bawipa rak ka bawm law, rak kan bawm law, kan thi dih cang le te Jesuh kha an sawm. An sawmmi kha tilawng leng i um i khi tlang cung mi kha ra law rak lut law tilawng chungah ti an au mi si lo. Timaw chung i um ko mi rian a ṭuan lomi kha kanmah thazaang kan cei ti lo e rak cawl cang law kan sual tuk e tiah amah tu kha nangmah bochan kan rak thiam lo tiah an thank mi si. Cu ve man Thiang Thlarau kan sawm mi cu hleicen Thiang Thlarau a ngei rih lo cu sawm a ngah lo a ngei cang mi lawng nih sawm khawh si. Cu ruangah taksa duhnak in vohman kan perfect lo. Thiang Thlarau ngaihchiatnak hi kan tuah sual lengmang. Cu kan tuah tikah Bawipa kha rian a ṭuan lo. A kan kal tak fawn lo. A ṭuan lomi tikah Bawipa nangmah rung ṭuan ṭhan lo ti kan sawmmi kha a si. Cu ruangah zeidai lo ke nupi nei cang mi nupi nei cang maw? Yes, na nupi kha le ṭhat tu pa nih an ṭhat na lio ah khan nihin thawk in pum nih an si ti lo pum khat an si cang a ti. Asinain na nupi kha ni fate rak it ve maw? Rawl na ei fate ei maw? Na nuarter le bang ahcun it duh lai lo, nangmah hnu te dang te it ko lai. Pakhat Thiang Thlarau cu si. Okay, ka. Kei van hal ding mi hi. question pahnih hi hal ding kan ngeih la voikhat chim ah chim khawh si ma? Pahnih ma na nei? A ngah ko a lo a ngah ko maw? Question pakhatnak cu Pathian nih hin mi a chawnh ah hin aw bak ma chawnh ma thinlung thlami chawnh timi hna hi. A ruang cu Ezekiel chung ko rua dah ka ti ka zoh ah khan nannih Israel mi hna chun ah rian nan ṭuan la chun ah bia ṭha ṭha seiku zin seiku nan zin nan zin la bia thlum thlum nan thinlung chuakmi pawl kha ka aw si nan ti pakhat in ka thei lo ti fawn. Cun Johan chungah khan ka tu nih cun ka aw an thei lai i kei zong nih an aw ka thei lai ti ve la. Pathian nih hin thinlung kan nih laimi cu kan lung chuak pu Pathian aw kan ti viar la caman aw bak ma kan chawnh hnga ma thinlung thlang kan chawnh hnga. Biakam hlun chungah cun nan nih nih chun ah rian nan ṭuan le bia ṭha ṭha seiku nan zin nan zin le Pathian aw nan si nan ti pakhat man kha ka thei fawn lo ti. Mah kha kha Pathian in awn ma mi hi a chawnh ma thinlung timi kha question pakhatnak. Pahnihnak ah Samuel pakhatnak a dongh lei sangah ka ngan 30 donghnak 31 hrawng si kha cu ah khan cun Philistine mi he an veina ah khan la bualcha amah le amah bak kha vainam aa bawh hnawh ti. David sinah Amalek mi pakhat nih khan keimah nih ka thah ti fawn le mah kha te ka lung buai ngai. Amalek mi nih khan pa nih khan mah thah Bible ah la amah le amah nam aa bawh hnawh fawn pakhat pa nih le David sinah keimah nih ka thah ti fawn le mah kha kha ka van khiang deuh lo la ka van hal mi si. Okay, tha tuk, very good. A poi tak si tin ran na kai lo le na thawh tlai tuk le. Hoilan me khun kha cu aa tel viar ko nan kan cawn mi bak kha se zingka tha te kan cong de e zan tua kan cong lo e se a poi a poi lo sina kan chim than ko lai nang cu na fel in a pum lengmang e. Okay, pakhatnak Bawipa nih kan chawnh tikah thinlung in ma ama kan chawnh aw ah te thinlung ah khan aw si zong ah si ko lo me tong mi zei paoh si thinlung an phan dih. Okay, ka chim lai pakhat nak ah Pathian nih kan chawnh tikah zei na kan chawnh ti si ahcun si kho si sual ah. For example, sia cung kha ka chawnh kei mani ka chawnh tikah aw in zeidah ka ti sia cung cawn ni khat ni ah ka au rak kan leng law ka ti. Sia cung nih an chimh hna i sia thawng nih len a ka sawm an ti hna zei na ka au ka aw in makha aw makha rema ti au si silo le voice timi bakam hlun cu Bawipa nih a chawnh hna tikah aw in direct a chawnh hna keimah nih ka au bantukin bakam lung lawng hlah nihin tiang Bawipa nih chawnh hna zeicahtiah alpha omega ai thleng bal lo Pathian si nihin tiang aw chawnh makha voice verbal ti au si maw aw in a chawnh thaizing ah sia cung kha ka au ṭa law ka ti ṭhiamṭhiam nan voice pakhat man ka hmang lo zei na ka man ka kut in ka piah i nanmah kha bia an chim sia cung nih sia thong nih ra law a ka ti ṭhan a ti asinain aw si lo zei na si accent in si cu ve bantuk cu Bawipa nih pakhatnak cu zei si aw a voi hnihnak ka cu accent in si voi thumnak ah khan ka au ṭhan sia cung kha cu ka lo mei ni thumnak nih ka au ṭhan i ka kan sia cung ra ka ti lo ka accent zong in ra tiah ka kut in ka piah lo sihmanhsehlaw voi thumnak ah cun zeidah ka tuah ti ahcun sia kio kha kaa sawm i sia kio siapa cung kha rak rak ra seh ka ti ka accent ka kut zong ka hmang lo ka body language ka hmang lo zer ka hman sia kio ka hmang i ka chawnh nili nak ah mah kha ka chawnh ṭhan sia cung ra law tiah ka chawnh ṭhan cu zei na ka chawnh SMS ka kuat telephone number ka theih cang caah khan telephone in SMS sia cung ra law tiah ka ka chawnh ṭhan sia cung nih a lak sia thong nih a ka auh ṭhan he tiah an ti hna voice aw si zongah kut piah si zongah sia kio ka hman mi le SMS ka hman a dih la kha a sullam cu a khat dih ka sin rat ding ah ka um lawng te si ka chawnh lawng te si cu ve bantuk cun Pathian nih a kan chawnh ah khin pakhat na aw a hman mah ruangah thlarau lei ah pa le vialte hna nih cun a tampi Baibal ṭialtu vialte nih aw in tampi an theih mang in an theih tampi cu ve bantuk cun Bawipa nih aw in a chawn kho. Pahnihnak ah accent in a chawn kho. Accent tam na tawnmi thil in mang zong in an chawn khawh. Asule motor mi cheukhat cu an mong i accident an ton a Bawipa an hmuh. Mi cheukhat cu thluachuah an co tikah Bawipa le an mer. Bawipa nih kan tawnmi cungah Rom ngan pakhat a hme hlei kua sermi thil vialte hmang Bawipa nih umnak ah chawnh dih hna te. Kan chawnh dih sermi thil vialte accent. Pahnihnak pakhatnak cu direct in rema aw in a kan chawnh voice in. Pahnihnak cu accent in kan tawnmi thil in sermi thil vialte cu Sam nih sermi thil vialte Bawipa lamkaltu an si ti a dihlak kan chawnh. Pathumnak ah cun sia kio hmang ka chawnh bantukin Minung hmang in Bawipa nih kan chawnh. Pastor hna, evangelist hna, prophet hna hmang Bawipa nih kan chawnh peng. For example, tuzarh chungah thawngzam hmang Bawipa nih an chawnh peng hna cu. Asinain Robert Thawngzam na ti ahcun thawngzam aw seh. Bawipa nih amah hmang a ka chawnh timi nai lak ahcun Bawipa aw ai cang dih lai. Bawipa aw ai cang dih. Cucu an dihlak in pathumnak, palinak ahcun zei a si? SMS in ka chawnh bantuk Bawipa nih Bible ṭialmi ca in a kan chawnh. Logos in. Genesis patham tiang ṭialmi Bawipa nih kan pek i cu logos cu kan rel tikah wow Bawipa aw si te rem ah ai cang kan nun ah bianung ah ai cang. Cucaah cun mah pali khan thil tampi la Bawipa nih kan chawnh i cu chawnhnak vialte khoi ka ran phan dih a dihlak in thinlung a phan dih. Cu ruangah thinlung timi kha zahan zan tian zan a kan cawn cang. Hmuhmi in information lak khawh si. Kan hmuhmi zong in thawngpang kan theih. Kan hnakhaw zong in thawngpang kan theih. Kan tongmi zong in kan theih dih. Mah kan eimi zong in kan feel khawh. Kha vialte information kha thinlung an phan dih dihlak in. Sihmanhsehlaw cu thinlung nih cun innka a on i hmunhma a pek tikah kan thlarau nih Bawipa aw a thei. Cu Bawipa aw a theih tikah kan hrin ṭhanmi seh. Bawipa, na thinlung lawng nih Bawipa aw theih za lo. Na thlarau nih Bawipa aw theih lo ahcun na nun a pakhat hmanh a tleng lai lo. Cu ruangah mi tampi crusade nan kai an kai peng na an hrin ṭhan ko an thinlung tiang lawng phan i an thlarau nih Bawipa aw thei lo. Thlarau nih Bawipa aw theih nakhnga thinlung kha patham pathum pahnih kul pathum kul innka on piak ti si. An on piak lai. Cucaah emotion in um i um lungthawhnak aw kan theih tikah phunthum um peng. Pathian aw le Satan aw le kanmah i lungthin thathawhnak emotion pathum an um peng. Cung mah pathum kha thleidan hau. Bawipa nih mah lam pali khan kan sawn. Pakhatnak, pahnihnak, kan hmuh kan tawnmi vialte information kha thinlung an ra dih. Cu thinlung nih a zoh i Pathian bia a si timi innka on tikah kan thlarau nih Bawipa aw a thei cucu kan thlennak. Cu thlen khawhnak nga ding caah zei a si tiah thinlung on i thinlung ah a rami vialte ah khan zei a si tiah cun kan nunnak bia chim i thinlung kha pathum um. Sak lo mei? Ruahnak, mind, will timi duhnak le emotion timi lungthin thathawhnak an um. Mah vialte kha thinlung ti au mah thinlung an rat tikah aw pathum an ra peng lai na nunnak ah na mah kha na thleidan peng hau. Pakhatnak cu Pathian sin a rami aw a si. Pathian nih kan chawnhmi aw ka ti tikah tunai kan chimmi lam pali khan Bawipa nih thinlung ah bia a chim. Cu ruangah nangmah nih pakhatnak Pathian aw um, pahnihnak ah Satan zong nih chawn khomi. Satan zong nih chawn kho. Pathumnak ah cun nangmah thinlung thathawhnak kha kal kho. Mah pathum kha na thleidan khawh hau. Cu ruangah Philippi pakhat pakua pain cha ta tong yam bing yao tong ba te. Thleidan thiamnak thlarau. Cu ruangah thlarau laksawng palhei ruk lak zong ah zei dah ti? Ti si ahcun thlarau laksawng tampi lak zong ah zei dah ti ti si ahcun mi cheukhat cu thlarau a sin a rami si maw si lo te thleidan thiamnak a pek hna ti. Cucaah Philippi a chim bantuk thlarau thleidan thiamnak kha kan hal hau. Cucaah pakhatnak na question cu Bawipa nih khan Laimi cu an ti cio i tami lawng khan ti si loin Bawipa nih kanmah a kan chawn maw ti kha. Cucaah Laimi cu Siavan Rabo nih chim i Pathian a si kan fahter tuk i Satan kan rumter tuk ti. Pathian sin rami zong mang cu Satan ta, khuaruahhar cu Pathian ta, zamban Satan ta kan ti ti le Pathian ngeihmi um ti lo ti. Satan ta lawng te an si dih cang. Mah ruang kan nih cu Pathian fa kan si caah Satan ta a cohlang ding kan si lo, Pathian ta cohlang ding si, Pathian a rumter ding mi kan si. Cu aw theihdan kha na lungpiang lai tiah ka zumh. Cu bantuk cu thinlung an ra dih hna. Mah ca thleidan thiamnak kha keimah ka nunnak ahcun aw pathum rat tiah tla ka cam. Voi sarih ka cam cu a fiang dih. Voi khatnak, voi hnihnak tla ka cam, zeitin tla ka cam. Tui ka nunnak bia rami vialte Pathian sin na si ahcun Bawipa fiannak ka pe. Satan sin si ah Jesuh ma chuak dih ka cungah nawl nei lo. Voi sarih tla ka cam a fiang dih cang. Pathian bia maw si Satan bia tami dihlak ah Bawipa nih fiannak ka pek cang. Ka question pakhatnak. Question pahnihnak. Saul timi kha. Oh. Saul a thih ning kong kha question pahnihnak kong kha pakhat ahcun zei Samuel chungah amah nih seh nam a tlaitu kha ka nun man um ti lo sak lo mei ka that lo ko a ti a duh lo caah amah nih a nam a vainam cungah ai hmoh i a paw ah sak lo mei ai chunhter i a thi ti cun report a va pek tikah amah pa nih khan David sinah zeiruang te mithmai ṭha ai hlawh a ruang cu David le Saul kha an ral ti a theih tikah khan David nih khan Saul a tham cu a lawmh rua hna lai te le aa uah sual a si lomi kha chim phundang kan chim si amah thah khan amah vainam si cu amah vainam cu amah te Saul aa ngauh ko nain ka thah tiah a ti tikah David nih nangmah cung chiatsernak um lai a ti zeicahtiah Pathian chiti thuhmi thahnak nawl na nei lo te a ruah ning si lo cu ni ala kan cawnpiak mi cu nitin kan nunnak ah Pathian chiti thuhmi doh kan ngah lo ti kha Bawipa kan cawnpiak mi si. Tata nan pastor te an palh zongah a soi lengmang mi pawl kha tachuan nan hmu lai lo. Anmah na palh kha Bawipa nih a herh ti ahcun rian a ṭhumh te hna lai. Sihmanhsehlaw kan rian cu Pathian min in an dir chung paoh kha upat pek si. Cucu mah tuanbia nih khan a kan cawnpiak duhmi kha a si. A vainam i a thih thih lonak in zeitluk in dah Pathian chiti thuhmi an sunlawih timi tu kha. Cungah David nih Saul thah khawhnak caan ṭha ngeih na zeitik hmanh a thah bal lo. A zultu nih a thah tikah cun Bawipa Pathian simi Pathian fa simi David kha aa lawm ti lo. Bawipa bia kha a cawnpiakmi si. A fiang ko le te ka ruah. Le a khatmi kha si ko, hmunhma zong a caan zong a khat dihmi kha an si ko. Kan A i lawm. chimtu kha ai lak piak hmasa. Kan i lawm. Zapai beng na si. Tu hnu cu zing tian thawh i crusade kai ve lengmang ding si lai kha mu. Crusade Fiang kai te pung he kan tuah na te na fiang ko ding mi bak kha na tho lo na kai lo na fiang ti lo cu. Si atu ho dah hal duh? Eh kha. Pa Bawi. Vun ti ko tak thubu ka hal ko la mu. Belo Philippi ngan pahnih a hme 12 chung e. Cucaah ka dawtmi ka hawile hna, nan sin ka um i ka bia nan ngaih zungzal bantuk khan lamhlat i ka um zongah hin ka nawl ngai chinchin ko u ti kan duh hna. Nan khamhnak a tlin khawh nakhnga thal le phang le mang in ṭuan ko u tiah a timi kha khamhnak khawh nakhnga tiah a timi he ka lung ah ka tuai ngai. Cawnpiaktu kan ngeih hna tikah mu khamnak hi a lak in Pathian nih piakmi a si ti ka si. Cun kanmah nanmah kanmah ṭuannak thawngin a si lo ti ka si. La Filipi chungah hin nan khamhnak a tling khawh nakhnga ding caah thar le phang in ṭuan lengmang u tiah kan ti ti ah hin hi khamhnak a timi hi zeidah sawh duhmi si timi kha van hngal ka duhmi si kai lawm. Okay. Le a chim duhmi hi ka zawn ah chim ca ṭha tak na halmi ka ze thel lengmang in ka sinah lo bia khan a fiang ngai ko ra ka ti. Ka dawtmi kul le ka nau hna sak lo me nan sin ka um lio lawng ah ka bia ngaih sal a lang in ka um zong ah chim duhmi cu nan nunnak ah sak lo me Pathian mi fa a tihzah keimah nan ka ṭih ruang tu ah khan sak lo me Pathian a duhmi si lo te nanmah i thimnak te Bawipa a duh i ka um lo zong ah khoika hmun nan ma Bawipa na kan umpi ko tami puitling mi nun khan nung u ti kha chim duhmi a si. Le nan khamnak a tin chinchin nak nga te te ka khamnak kha nan hmu lai lo ti kha a chim duhmi kha a si lo. Zumhnak thawngin khamnak kan si ti kha Efesa ngan pahnih a me pariat pakua amah Paul lila nih chimmi si caah a chim dum cu hika zawn ah khamnak a hmu ciami hna nih nun thlahthlam lo te pungman tein dawh tein daithlang lo tein Pathian pastor te le Pathian deuh temi pawl zong sin i aa thlarau termi si lo pungman tein kan zumhnak te kha kalpi ding kha cawnpiak duh deuh mi hna kha si. Yeah. Yeah. Kan um ti maw? Hei kha. Atu cu A har rih lo mi si ta hei kha chikkhat van i din ta la ani khi a har rih lo mi si ca maw? Na me khun te kha rak i chiah rih ko. Minung hi kan thih tikah kan thlarau hi direct Pathian sinah a phan maw? Van a kai maw? Asiloah khoika thlah kal timi kha hal ka duh. Okay. Minung kan thih tikah Bible ah Jesuh nih a kan hmuhsakmi um mithi kong ah pehtlai in Jesuh vailamtahnak ah an thlai timi na pahnih lakah pakhat kha zei dah ti Jesuh nih ti si ahcun nihin ah keimah he paradis ah nan um lai ti. Cucaah zumtu cu kan thih te kan thlarau paradis ah um. Le paradis timi hi vanram taktak si cang maw si lo timi hi theologian hohmanh nih an fiang kho lo. An fiang khawh lo caah asinain a fiangmi tu cu zumtu cu kan thih te kan thlarau harsan a tong ti lo. Pathian ai dem nih a hmunhma kha Bible nih fiang tein chim lo. Cucaah Paul nih langhnak ka hmuh i ti Korin chungah van khat dawt khatnak dawt hnihnak dawt thumnak tiang a ka kai cu dih hnu ah ka fiang ti lo ti. Cungah Mirang holh cun heaven timi singular hman lo zat heavens a ti lai, plural a hman van kha. Cu ruangah theologian tampi nih zumh ning kha aa lo cio lo. Asinain Bible nih kan hmuhsakmi cu zumtu kan thih tikah harnak kan tong lo timi kha a si ko. Ya, fiang ko lai te ka zumh. Cucaah vanram na kai le hell ah a um timi nak in khan Bawipa nih a kan buaiter duhmi cu Bawipa he kan thlarau aa din timi kha. Ya. Atu ah kan tupa amah tein a. a awkmi a thimi pakhat um. Le kha kha lo sungah si tikah phimhan tia mu. Le kha kha amah zong zumtu kan hlahruaitu thiam taktak mi si theih zong nan theih lai. Amah hi Senthang Dongva lei si pa hram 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 len kali ko le i siawan kha si. Ka chim duhmi cu a thi a thi le a thla nih a kan buai tuk an ti. Nili sung kan hawl. Kan hawl le kha khan nili hnu ah a ruak kha kan hmuh tikah direct in khek cu ka van chim duhnak mu. A thla nih um khawh lo a kan tuah an ti te khan lo i ummi vialte kha um kho lo hnga a tuah a kan tuah ti si. Le kha a thla rak au an ti le minung pali nih thla cu an va au. An auh le i chawn lo bak direct bak thlan ah an va kal le ka hin umnak ding si an ti. Mah cu bak an cun a dai. Kha ruang khan minung hi zumtu hi kan thih ve ten kan thla hi vanram a kai maw kai lo ti kha ka van hal duh Okay, fiang tuk ma sia cun kan chimh lai. A ṭha tuk Bible a um ko. Bible a um ti mi si zeta um zerate te ahcun tunai ah khan ani cu zumtu bak si na ti te. Asinain atu ah hri a ok na ti ca zumtu si lo zum lo tu si. Zeicahtiah zumtu nih zeitik ma hri an ok bal lo. Bible chungah hri aa okmi kan hmuhmi zumtu an um bal lo. A naihniam bik ah story a popular cemmi kan chimh lai Judah Iscariot kha. Judah Iscariot kha Jesuh zultu bak a si cu. Lai lei hmuhnak cu zumtu bak te ruahmi si sihmanhsehlaw a zum lomi si. Jesuh a zulh peng i zeitimak kha kan pale cheukhat nih khamnak tlau tiah Bible cherchannak an hman lengmang cu wrong theory si. Samnak a tlau timi kha zeihmah a sai lo amah he khan. Le Judah Iscariot cu Jesuh a zulh sihmanhsehlaw zo law zanria an pek nak zan ah khan zeirati Johan 13 khan Jesuh nih ke ṭawlnak a tuah lio ah khan zeirati tiah cun mi pakhat dah ti loin nan zapi te nan thiang dih cang te bian. 15 so te Johan 15 te mi pakhat dah ti loin nan zapi tein a 33 ah si sorry 33 ah nan zapi te nan thiang dih cang te. Asinain mi pa pakhat dah ti lo cun kha Judas Iscariot chim duh mi si. Cu dih hnu lawng ah Judas Iscariot a leirawi. A leirawi kha for example Judas Iscariot kha Jesuh Khrih an tlaih i an vun tlaih bak ah khan amah nih zuar hmanhsehlaw an vun tlaih i Judas Iscariot theologian tampi nih an timi cu politician a si caah khan Jesuh nih kha a doh hna le taksa in Roman Empire kha a tei lai bawi ka ṭuan lai tiah a ruahchan ruangah Jesuh zultu si nih cu. Sihmanhsehlaw Jesuh nih a derhmi ram kha taksa ram sa thlarau ram a si tikah cun a hmuh ning ah a kaih ti lo. A vun zuar i Jesuh Khrih an tlaih. Vailam an kalpi lio ah khan Judas Iscariot lawng nih a hlaw lo, Peter zong nih a hlawt. A dang zong nih an hlawt. Johan pakhat lawng Jesuh a zul pengmi si. Hohmanh an zam tak. Cungah vailam tung tiang a zulmi cu Johan pakhat lawng si. Cucaah a tampi an zam dir ma Johan kha a thih tiang a hmun tiang a zultu si cu. Pilate Herod si an kalpi zongah a chung va lut i zumtu pakhat nih Peter kha chungah rak lut seh tiah Pilate a nawl mi va auhter hna timi kha Johan si cu. Johan cu zei a si tiah cun Jesuh a kalnak paoh a zulmi a si. Le Peter le Johan zong ah sorry zultu dang zong an hlonh ko. Judas Iscariot an hlonh ko. Sihmanhsehlaw vailam cung an hmuh tikah khan zeirate Judas Iscariot nih aa lak i timi cu a sual lomi kha ka sual e ti. Sinain a va kal i Bawipa ka ngaithiam ti loin zeidah tuah amah le mah hri aa ok cu. Cungah Jesuh nih ti mah pa cu a nu paw chungin rak chuak hlah seh ca ṭha deuh lai a ti. Cu ruangah cun Peter cu Jesuh he na tawn ṭhan tiah Bawipa ka palh tuk kan dawt cu na hngalh ko tiah Johan 21 nak ah voi thum tiang bak Bawipa hmai ka a rat ṭhan tiah Bawipa nih cohlan ko. Hri in aa ok lo nih cu. Cu ruangah cun hri aa okmi amah te ai thatmi popoh hi nihin caan ah zo law hri aa ok ruangah khin hell ah tla lai lo. Maw sihmanhsehlaw hell a tla dingmi nih an ok lengmang mi si. Pathian aw theimi zei thawng mah te na that bal lo. Mah te ai tham Satan aw theimi lawng te an si. Ya. Mah ca khan minung hmuhnak lawng Khrihfa lawng si zumtu si lo. Cucaah hla papo biapi si lo cu. Hmai i dir papo biapi si lo Khrih he i ton hau cu. Cungah tuan deuh kan hmai thi ah khan minung nih cu hodah piang thar lo kan thei lo kan thar kan ti cu kan zumh ko hna cu thar lo ti cu kan zumh ve ko hna cu kan thei lo cu cucaah donghnak cu Pathian si sihmanhsehlaw Bible ah Judas Iscariot kha amah ta ai ok dang cu zumtu si lo caah si. Cu Judas Iscariot khamh a co bal lo voi khat man maka khamnak kong a thei lo khamh a co kho pei a sung than ko cu ti kan pa doctor pakhat zong nih ti le a ruang cu Bible khat a pemh ve lo caah si. Si muthla tu kha cu muthla kha cu Bible kan tuah khom kan tuah i vei khom zo a si rua lo i a hongmi pawl bantuk i an ri ve van lengmang bantuk khin an rak vak ve lengmang ko cu. Amah kha si lai lo a thih khan ani cu a thlarau cung a nawl nei ti lo. Mah mah cu pakhat a von pe kha ma thla kan timi tam deuh Satan hlennak si. Ka Satan hlennak si. Tampi mo. Vai khawmpi kan tuah la zum tu ca sinan zum lo tu an thawh zu an hong ri ve lengmang bantuk khin muthla khi mi thihnak khan i lang ve lengmang la mi non nok ruah khin si. Si kha kakin kan chairman pa nih van hal seh. Atu atu i question a thlakhar pa van in tuahmi he khan aa lo nawn nawn. I zei ruang lah hal ka duh tiah cun kan tonmi tete kan hmuhmi tampi a um tikah khakha ka fian lo caah khan na fian lai i na ka chimh khawh lai ti zong ka ruah caah khan hal ka van in duhnak si i cucu zeidah a si tiah cun hri kan va awk pek ah minung mu Khrihfa kan si hna zumtu kan i ti hna hri kan i awk si ah kanmah te kan nunnak kan i lak si ah Pastor te nih ruak kan vui tikah Pathian min i ruak kan vuimi hi teh a dik maw a hmaan maw zum lo tu dirhmun bantuk i a zummi lomi an si caah tiah na van ti tikah a zum taktak lo caah awk a piangthar lo ti kha a langh ko caah pastor te nih le kan chat ah pastor te cu kan Pathian khing bantuk kan zoh cio mi hna an si fawn tikah Pathian min bak i amah te nunnak zumhnak a nei lomi a that komi Pathian min bak i ruak an vuimi hi teh hihi zaangfah tein ka fian lo caah van ka chim kho hnga ma timi kha question ka duh. Okay, tha tuk. Har phu tak se, tha ve se. Zeicahtiah Lai nih kan ton lengmang mi si, vawlei zong nih an ton lengmang si caah. Pastor nih ruak an vuimi kha tha maw ti tikah khan maw minung kan si caah saram bantuk hlot phung si lo. Zohkhenh i biaknak cu vui ding si. Sihmanhsehlaw ruak a vui ti a hri a ok mi amah te ai thatmi pawl vialte hna ruak vui cu pastor te nih khan vanram ticket pek ding si lo. Pastor tampi cu an rum mi rum fa si le bang ahcun van hmanh ah khan bawi ṭhutdan pong an ṭhutter hna. Mate khan ngah lo. Zeiruang dah ti si ahcun keimah tu cu ka tuahter hna sir kei cu hitin ka ti lai. Nihin thok in a pa sinah ai din cang ka ti lai. Satan kha a pa si le amah sinah vai din lai. Pathian kha a pa si le Pathian sinah vai din lai. Khan sin deuh te. Kanmah nih ralṭha tuk i tikat pek ding an si lo. Le vui tu cu a piah tanau zeicah minung cio cio kan sinak zong in i thlan cu tha tein Buddhist si zong ah Muslim si zong ah ruak cu kan thlah dingmi kha si saram an si lo caah yeah good. Si tha tuk mi si. Kei kei pastor ka si la sa thong na avan ka ti deuh vak le ka lak lo ngai ngai. Le si aa that mi an um tikah pastor ca zong a har ngaingai khi khi vui lo ah le kan bu nan chuak lai ti kan phang cu aw kan bu chuak ding kan ṭih tuk le nain vancung ah aa din lai ti bantuk chimpiaktu khi cu a ṭha lem lo aho paoh nih Khrihfa upa zong kan si ah khi bantuk an um caan i ruak cung i bia a chimmi paohpaoh nih ka advice duhmi cu hi si. An nun lio i an ṭhatnak le capo an chimmi tiin Mirang nih cun an chim. A thih hnu an vancung a va kai te lai ti an chim duh lai lo. Khakha cu va chim hmanh ah khin a biana ah a sual pahmi zuri pah i a va thatmi zong khi khamh ka fiang ti a ka lawng ah a fiang a nun i aa fiang bak lomi zong khi vancung kan kaiter viar hna cun vei a har ngai te cu kha zong kha i thah kha thazaang pek va sual kha thazaang pek a lo cu vancung ticket pek lengmang a lo cu. A ṭha bikmi tu cu a nun lio a ṭhatnak te kha Mirang nih cun an chim hna. Hi pa hi a nun lio cu bantuk kha bantuk minung cu si. Mi ṭha ngai si, mi thinsau, mi bawmh a huam ngai. Le kei he zong cutin kan i tong bal le cu nihchuak a chimmi te khi an chim hna le silole a bia rolingmi te khi an chim hna le a ṭhatnak te khi an chim. Le kha bantuk in ah khan anih cu amah te a that le hell ah tla hrimhrim lai ti va chim zong kha a hau ve lem lo. Kha zong kha a hau bak lo. Zeicahtiah cun ruak i vuinak timi le i topinak timi hi minung ca kan tuah, mithi pa ca khan kan tuah lo. Cucaah cun a nungmi hna nih an naupa silole kan hawipa khakha a nun lio i a ṭhatnak te kha chimpiaknak i hnemh kha si. Hnemhnak a neitu taktak cu Pathian a si caah khan kan zumh ko caah khan a si khawh chung vancung ticket cu pek lo ah a ṭha. Hell ticket zong va pek len ding si lo. A ṭha bikmi cu a ṭhatnak te a nun lio a ha tah chimmi maw nan i tonnak i thil ṭha a tuahmi maw kha te kha chimpiak kha a za ko tiah ka ruah. Keimah nih ka chap chinmi si maw amah opinion si lo maw? Kha atu uhei kha siri se aw adang nan thlir lo ahcun. Ya nu pawl zong an hal lo em he pa long te. Nan ni nan ni nan ni khua nu pawl pe toidor ngai he. Kan nih khua cun nu pawl chim an ngai tuk lan hal rih lai lo. An ngai mi an lung piang ro lo. An lung pian lo hal ding an thei ro lo. Okay. Uhei kha van si ta seh hoi hlan ah. Kai lawm. Na kan cawnpiak ah khan kan nu nih bia na hal te la ti le kan nu ca se zai kha kai lo le. Amah te hal seh nangmah cu a duh ning na kheng lai lo kha mah um ko kha mah rak pe aw. Eh kha amah nih hal seh kut kha. An nih he an i daw tuk le hal piak peng si cu. Kai lawm. Mai. Pathian nih minung a kan ser Eden dum chungin thingkung a laifang te kha ei hlah u a timi kha zeithla a laifang te timi kha zeithla sawh duh timi kha ka hei duh la si. So Jesuh kan i ton te kan hal te la ma te. Okay. Le a lai le lai lo kha si lo chim duh mi cu information a pek mi na si. Pathian nih zeitik hmanh ah minung nih sual an ka puh te lai ti ang hal tuk cu. Cu ruangah cun a laifang ah chiah piak a ki hna chia seh law ya mah ka le chiam cu rawh ka theih tung lo ti kha minung nih complain kai khawh se maw. Cu ruangah cun a laifang cu hrial awk ṭha lo ca khan Pathian nih khan a laifang te khan chiah piak mi hna kha si. Le ti tikah cu nawl ngaihnak kha chim duh mi si. Bawipa nawl an ngai maw ngai lo timi te hmelchunhnak cu Bawipa chia mi si. Ya. Si theologian zei a lai a lai te timi kha minung kan thilri an an pu cu a lai ummi an an pu cu le kha zong kha a si liam lai lo. Bawi Thachin pa. Ka van hal ve lai tawi ten sual ngaihthiamnak kong he van hal ka duh. I vawlei mi nih misual an hmuh tik hna an tlaih i thong an thlah hna ti hla zong an sak. Bawi Jesuh nih misual a hmun a ngaihthiam hna ti kha a si fawn. I sual ngaihthiamnak kong ah hin vei ngaihchihnak um lo hin Pathian nih hin kan sualnak ah keimah i ka pom ning mu kan sual zeitluk bang ka sual ko nain sual ngaihchihnak kan ngeih Pathian nih kan ngaihthiam hrim ti sak sak ka pom nain sorry na fiang lo eh fiang fiang lo ma duh sa deuh in vei misual hi vawlei mi nih kan ti lai cu foina an vawlei mi nih cun misual an ngaihthiam lo an hmu an tlaih hna cun thong an thlak hna ti si. Bawi Jesuh nih misual cu a ngaihthiam hna kha ngaihthiamnak zawn tiang kan van lak duhmi cu kan sualnak hi kan i ngaihchih thinlung kek sualnak kan i ngaihchih lo cun Bawi Jesuh nih kei cu keimah le ka zumhnak a mu a kan ngaihthiam hrimhrim ai lo. Kan sualnak vialte kan mitthli kek kuai in kan ngaihchih i kan sualnak kha kan ngaihchih hnu lawng ngaihthiamnak a um kho lai ti kha ka zumh. Cun kha khan van ka leh lai cun pahnihnak van hal ka duhmi cu mipi zong atu kan buai ngaimi si Laimi zapi thawngṭha chimtu hi vai thawngṭha nan chim te kai nin hi ni zing thawngṭha kai te ka hin keimah kan hmuh ning ah mu vawlei pumpi thawng a cul ve mi thawngṭha chim ban zeitluk thla ka ti thil hruk ni pun ei kong ah mu phun dang pi van ruat lo ngai piak tu van ka thiam lo ti ko ka zim bawng bi te he ve te na te keimah hmuh ding aw ka ra le kan ka van hmuh ka lungthin khi tin vai phun dang ruat bin van ka thei thiam lo zeitin te keimah khi thazaang ka vung um lo bantuk na van thei thiam ma kei ka ruat nga cun su te nak trai he kan trai phoi na en khat bung sa dir ding khan ka mit mit khin kan rak mit thlam kan rak hmuh cian ha nan khat ti bung chi da khan a ti ro na na ka thin long ke bung la ki khe keimah ka seram lo ngai le nang ma ni kha jing zong na chim jim bong bi pathian be te na pathian bia na pakhat man a dawn khan tuvan kai na silo zong khan van chim ko na khan lai mi tampi nih mi kan hmuh hna thawng chim tu pakhat nan si ka bantuk thil an hruk te ah khin lai mi nih kan pom kho lo ngai kha kha zeitin thla sining ti zong kha tawi te nan van fen ko ma ka lawm. Okay, good. Pakhat nak ah sual ngai chih Bawipa nih vawlei mi nih misual hmuh na tikah an tlaih hna thong an thlak hna. Jesuh misual hmuh na tikah cun zei seh a ton ah a cohlan na timi ah khan sual ngaichih tel lo in cun a co lai te ka zum lo ti. Yeah, that is true. A hman tuk mi si biblical si. Misual paoh Jesuh nih ngaithiam lo. Misual paoh Jesuh nih khamh lai lo. Ka sual hi tiah Bawipa biatak sungah nun ai hmu i ka pal bak te sual ngaichim. Cun Johan 4:17 Jesuh nih zeite nan sualnak kha i ngaichih u te vancung pennak a nai cang. Johan kuat khan a ngan pakhat a me pasarih pakua tiang zeidah te tiah cun kan sual lo nan tiah cu Pathian kha lih nan chim i nanmah le nanmah kha nan i hlen si. Nan sualnak vialte kha Pathian hmaika ah ka palh tiah i ngaichih law alvel a nganmi ruangah nan sualnak kha an ngaihthiam hna lai ti. Cu ruangah sual ngaichih tel lo Bawipa lawmhter khawh si lo. Sual ngaichih Bawipa mi sual a daw ai bat te ngaichih lo van ram kai tang hna lai te nan ka si lo. Mah kha cu hei si seh law thawngṭha chim hau lai lo an kai viar ko lai maw. Cucaah cun sual ngaichihnak kha vancung pennak ah cun requirement ngan pe si. Kan ngaichih hau. Mah biate sual ngaichihnak kha phun hnih um. Sual ngaichihnak kha Mirang nih phun hnih an thlen. Phun khat cu regret ti au si. Phun khat cu repentance ti au si. Regret timi cu for example ah tahchunhnak ah zu ka ding. Zeimaw zeimaw tiah ka tawnmi thil ruang ah zu ka din mi ṭha lo. Mi ka velh mi ṭha lo ka te ka sual ka te ka ngaichih i din ti lo in ka um. Ka um i thlakhat hrawng ah zeidik ka thin hung ṭhan. Ka seihphoh pian ṭhan i cu ruangah zu ka ding ṭhan, ka ngaichih ṭhan, ka ding ṭhan lengmang ka ngaichih ṭhan, makha regret ti au si. Kha bantuk sual ngaichihnak kha Pathian nih a cohlanmi sual ngaichihnak si lo. Judah Iskariot tuan kan chim sual ngaichihnak kha si. Regret lawng si. Sualnak tuah ṭhan lengmang. Cuma Bible nih Mirang ca te repent your sin a ti lai. Regret your sin a ti lai lo. Repent timi tu cu alana zu ka din sa kai ka duh pawl kan hung Pathian thei lo ka nun mi kha thawngṭha bia ka vun thei tikah aw misual keimah pe ka rak si hi tiah Pathian bia thlalang kai hmuh i cu ni thok cun a hlan ni mioh pan le ka kal lengmang mi north side le ka kal lengmang mi kha to cu ka direction kai thleng i ai lin talet in zei si south le ka kal cang thlang lei ah direction, changing the direction. Ka kal tawnmi ka tuah tawn kha ka thlah dih, zu ka din tawnmi vialte ka thlah i cu ni thawk cun zei a si tiah cun sualnak lam le ka kal ti lo. Pathian duhnak ka zulh bi kha repent ti a si. Mah bantuk khamhnak a cotermi sual ngaihchihnak si. Nihin ah Laimi tampi sual ngai ngaichih ti ding ṭhan tuah ṭhan tuah ker nun lengmang kha Bawipa hmaika i a phakpimi sual ngaichihnak si lo. Cucaah misual vialte sual ngaichih Bawipa kan mawh kan i ngaichih tikah regret le repent kan si hau. Kan thinlung kan khuaruahnak kha Pathian lam ah mer a hau. Cucu sual ngaichihnak pakhatnak. Pahnihnak, Chin mawngbi ta pawl sut ta pawl nan tuah lai tami zawn te ah khan Laimi kan hmuhmi te kha a si caah Laimi culture tampi ahcun Chin mawngbi nan hruk ahcun a thlarau lo tiah hmuhmi sut le taih um ahcun thlarau tiah hmuh. Okay, for example kan hal lai. Sut le taih he ummi khaini hmawmpa ma ṭha deuh Chin bawngbi he thlarau hen khah ngang. Zeidah biapi deuh? Thlarau in kha cu caah zoh law kan chim lai. Laimi zong ah Chin bawngbi kai hruk ti si ahcun zoh law thlarau pa timi tampi nih sut an hmang lai lo. A chim duhmi cu Pathian kan biakmi hi sut le ṭaih le hni i fenh caan lawng ah hin kan thlarau ding si lo. Zei bantuk na dirhmun na phak man ah Pathian caah hin na thinlung hi a hman peng hau. Sut le taih zarhpan hi lai thil i hruk lawng in lungthin a hmanmi cu a tenau mi thinlung si. Cu ruangah Bawipa hi ra ṭhan selaw ke a si ahcun sut le ṭaih he kan um lio lawng ah maw Bawipa rat lai. For example tu ah ti na kholh lio ah Jesuh ra seh Bawipa am rih angki ka hruk ta lai maw na ti lai maw? Ka tak lawng ka si angki sut le tlai ka hruk dih lai ka hngak ta tiah hohmanh ka ti kho lai lo. Cucaah a puitling mi nun kan thiam nak hnga ding caah khan sut le taih zong a ṭha ṭha chinchin. Sinaten Chin bawngbi le nihin chan ah skat te na um zong ah Bawipa hmaika ah lungthin rawh lo te puitling mi nun kan nei ding kan duh mi si. Cungah Laimi cu biakinn chungah sut le ṭaih he um lawng ah ruamra kan kan thinlung ah Pathian um lo cu. Kei cu Chin bawngbi kai hruk ko na nihin ni tiang Bawipa ka ṭih cu. Mah ca khan kanmah nih zeidah kan thlen lai sut lei hruknak nak chal in cun a for example lo Canada um mi khi nan hmuh lai sia ve lo khi Jehu khi Reverend Jehu nih ka phak hei cu Chin bawng bik aa hruk lengmang le Baptist Canada Baptist meeting pi ah khan an a upa sut he taih he bak ka va kal tein lai le style bak upa lawng te tawnnak Baptist pastor lawng te tawnnak cu tiah ka va kal ciam an zapi sut aa hruk pakhat te zong an um lo te necktie he um mi zong keimah te lawng kha ka si a dang cu Chin bawng bi te he sport shirt te an rak um ti hi bia an chim ka thluak a lu te ka thar na pi ne ka phei ti te ka ning za na ka thi deng te le ka chim duh mi cu Chin le sut ah khan biapi si ti lo in nun a tei mi nun kan nei ding mi kha a biapi deuh mi si. Cucaah cun nangmah zong tu thok in cun na thinlung kha puitling me remh ve law. Sakalo me mi pakhat kha a thil a thil hruk ruang ah khan a thlarau rau lo tami tah si lo in zeitin dah nun puitling in thil a tei tami tu kan tuah hau. Mah vialte cu culture pakhat nih an tuah mi cu kan upat hau. Culture pakhat nih an upat cu upat hau. Laimi la kan ka chuak kem sut ka hruk ko cu zarh pani ah cun sut nan duh tuk ti ka thei cha khan ka sia rem rem pek rem lo pek ah hruk ko. Sihmanhsehlaw ni sawsawh ah khan Cinbawng bi zong kan chim i cu a ṭha cem ka tinak cu si lo sinain nun puitling kan nunnak Cinbawng bi kan si zongah kan thlarau hau sut he taih he zong kan thlarau kha a zor ding si lo a kai ding si lo normal te kan si ding kha. Cucaah fen einak kong ah khan lenglei dawhnak na biapi deuh cu thinlung chung muru kha biapi deuh si. Cucaah cucaah kan thinlung a ṭha i pat ti duh pawl hruk kha cu ngah lo, zoh dawh deuh kha cu kan i hruk dimi kha si. Ya. Le kan nih pawl cu kan i dannak cu Lai pastor bantuk i um ciami chim i kan si lo, transformer kan si kan i cu thar a chuahtu a Bawipa nih kan hmanmi kan si. Mah zong kha kan i dang ma khan i theih hau. A dang kan pa le pawl cu um ciami kha hman peng i tuah pawl an si. Kan nih pawl cu thar chuah ding le kan miphun kha ngakchia min puitling mi nun ah an hmuh lomi ramcar in ramhring chungah kalter ding ah Bawipa nih kan thlam kan si caah kan approach tuah ding kha a lo lo. Mah zong kha thawngṭha chimtu pa a khat te kan ruah lo, kan zumhmi cu a khat, asinain ram le miphun thluachuah ram kan hruainak kan khat lo mah te kha ya ai dan nak si. Si hruk ei kong he a buai ngai la maw? Dr. Hre Kio kha Guam a um lio ah khan khi chaklei America i missionary an kalnak ah khan taklawng thawngṭhan va chim si lo mei? Si ko lo ma kha tette khan mi ah khan aa hruk lomi pawl sin kan hruk lo nan kal ko. Le cun a biapi ngai rua tiah ka ruahmi kan Laimi lakah tradition hi kan uar tuk. Tradition kan zin ce hmu kha kan uar tuk le a ṭha ngai ve ko nain kan zin ce hmu kha thlarau ah kanmah i tluknak tiang dawn tiang khin kan uar a kan kham. Zei he thla lo tiah cun David ral do a kal i Goliath nih Goliath do a kal i Saul nih ka siangpahrang thuam i hruk ne ti bantuk kha si. La David ca cun a siangpahrang thuam thuam cu teinak si ve lo cu. A ngai te tiah cun a dawntu hmanh si. Le kha Zakhain ram ah khin thawngṭha nan chim ahcun i theih u law ṭaihpung bak nan ei lai, lungzi te nan venh lai, nan chim lai. Cu lo ahcun an duh bak lo, an duh bak lo. Na thawngṭha zong ngai kho ti lai lo. A ruang cu khakha zince hmuh an uar tuk. Thawngṭha bia nak an zince hmuh kha biapi deuh an chiah. Zince hmuh kha thawngṭha bia nih a pher a pher vir khawh ti bantuk khi asila khakha a luan deuh vak. Le amah balte zumhnak na puitling mi hna caah cun zei kan i hruk paoh kha a biapi ah an chia lo. Atu ah American ram ah thlarau tlau a tlai cem minthang cem cauk ṭial ah a minthang cem Rick Warren khi va zoh hmanh u. Zarhpini ah thawngṭha a chim ning khi angki khi hika chung hi a leng ah chuah le tiang a si gym bawng bi bar par bel pi kha a hruk le tikhin a chim peng ko le a nun khi an zoh tikah a zin bawng bi ah khan ahohmanh an i su hlei lo. Atu tiang khi a cawnpiak ko hna. Suit le necktie le bang cu kanmah nih hin American kan phak lo caah khin kan rak uar tuk lang hlah nan amah American ah khin a tampi ahcun pastor nih ni thawngṭha pi a chimmi Pathian mi hman tampi jean bawngbi le t-shirt annih le bang cu t-shirt sawsawh an si. T-shirt sawsawh khan thawngṭha an chim khati an chim tik khan a si ve mi cu atu tleirawl pawl nih khan an ngam deuh hna. Tleirawl pawl anmah bantuk hruk a duh ve mi nih khan an ngam deuh hna le kha hna sinah khan thawngṭha fak deuh an chim khawh le a hlawk hmanh a hlawk deuh an ti. Le cucaah cun atu i suit le necktie a uar ngaimi cu company pawl an si. Pathian rianṭuan minthang khi tampi an si tuk lem lo. Hi tik tikah fan ai khan daithlang kha ka ṭhoh khan kha a si lem lo nak hin fan ai ah khan i hliam ding a si lem lo ti kha tlawmpal van chap ka duhmi si ka lawm. Von chim mi ah information ṭha tuk, sorry, o information pakhat kan pek chih duhmi hna cu tu rak chim caah khan phundang ruat lo. Suit le tie cu tu ah modern mo modern society ah cun businessman nih hruk mi si. Take business sipuai tama nih suit le tie si lai, pastor nih suit le tie umnak kha cu take traditional ummi lawng an tang cang. Cu ban caah cun kan thil hruk zong hi zei bantuk kan hman le ti nan theih ngai hau. A lei cen zarh pani nai Lai thil nan hruk dih mi khi a ngai ngai ti ahcun a hman lomi thil si. Lai thil hna cu chimyo ta ne lawng nan hruk ding mi si. Zarh pani hruk ding mi khi si lo. Cucaah cu kan culture hman ding zong hi kan theih hau i a tampi nun remh ding mi tam rih. Cu ruang America nan um ca khan ti nanmah lawng sathahnak le inn le lai lai le video TV YouTube nan zoh zong ah khan lai ta lawng hi zoh dah aw. America pawl hi thlarau le kan pa le zong si, taksa zong kan pa le an si i an ram kan um tikah mah zong khi cawn chih rak i zuam ve ding zong kha thazaang kan pek duh hna. Yeah. Si khaka lei khan. Keimah thla i campiak ti hi ka zum pah ko nain anmah duhthimnak Pathian nih hin pahnih a kan chiahpiak le khan ka. Kan nu le kan pa nih thla rak kan campiak peng hmanh hna sehlaw amah i Pathian bia ngaih duh lo ahcun a ngah fawn lai lo ka ti le le nu le Laimi cu nu le pa nih Khrihfa dih kan si le thlacam piak lomi kan um lo cu. Mi ṭhen nih ka nu le pa thlacam piak thawngnak in Pathian dawtnak ka thei an ti. Le nu le pa nih fale cu thlacam piak lomi an um lai lo. Le anmah nih Pathian thawngṭha hna an ngai duh lo, an i pum duh lo ahcun an thlacam piakmi cu zei zei si hnga ka ti fawn. Na khuai ngai. Mah ca cun na hal duhmi na na question kha na question kha na maw a tlai tuk ta. Zeicahtiah James a ngan panga chungah zeidah ti si ahcun pakhat le pakhat kha zeidah si ti si ahcun nan lakah zawmi um si ahcun au hna law Khrihfa upa kha au hna thla an cam piak hna seh maw cun nu le pa hna si ko lo me nan fale caah thluachuah pek thlacam ding kha Bawipa nih a kan duh piak um si caah for example ah tu na chim mi thla na cam piak ko si ko lo me asinain amah nih ngaih lo ahcun a piang thar lo tim kha a hman ngai sihmanhsehlaw thla cam piak mi fale cu an thih hlan papoh Bawipa na tong atu ah direct a ton lo hmanh ah khan zeirase Pathian nih thla a cam piak peng caah khan ni ni khat ah cu tonnak a pek ko lai mah ca khan amah lei kha zeirase thla a cam ruang tu ah khan a tonmi thil in maw khurse kai duh nam cun khurse kai theng ma pian thar si lo cung kan nih kan ruah mi cu biakinn a phan na piang thar lai te kan ruah si lo kei na ka hrin than mi biakinn ka hrin than lo cu kei te Bible ka rel le kamah te ka hrin than ko khurse zong ka ngakchia voi khat man kai bal lo Bible sian ka kai hnu lawng ah crusade ka phan ka ka kai bal lo ka theng ka tei bal lo le kan mah te kan piang thar ko cu ruangah dai Denmark ah kan hawipa pakhat um ani hrin than mi cu highway motor a mong i a mong i a zun pa tuk cang i dinnak le um von lo lampong zun le nga lo a zun palek nih an tlaih lai a dong na zun pa tuk cang i tap pa bu ba motor mong cang a ther in ther dih cang zun zun na phak lei bak a ngai to va kal va kal le zun zun na phak ba hallelujah Bawipa na lom tala piang thar cho piang thar cho cu ruangah khan sermi thil vialte Bawipa nih kan chawnh ko mah ca thla cam piak kha maw na lungdong hlah cam piak ding an si amah vialte cu le James a ngan pathum ah zei te a ngan pali a ngan pathum ah zei te tiah cun thla nan cam tikah Zeicahtiah nan duhmi kha tam in nan hmu lo te. Nan hmu lo zeicahtiah cun thla nan cam lo te. Cem a ngan pali maw? A ngan pali he pakhat nakin thla nan nan duhmi kha tam tuk zan nan si nan hmu lo. Zeicah thla nan cam lo caah. Thla kan cam nan te nan hmu ṭhan lo. Zeicahtiah cun nan lungthin a hman lo e te. Mah caah cun nu le pa nih thla cam piakmi vialte kha nu le pa thinlung zong a mu ti lai cu. Zei bantuk thinlung put dah fa kha cam piak mi vialte kha tei dih ding hna thla cam piak si ahcun Pathian nih a pe hlei lai lo. Bawipa nih kan dum cu mi tei ding ah khan thlacam si lo. Bawipa i duhnak zulh thiam ding ah thlacam piak kha si. Cucaah cun kan nunnak ah thlacam mi zong nih ngeih lai. Mah vialte cu general Bible kan cawnpiak mi cu thlacam piak cu sullam a nei dih. Ya. Lungdong lo cam piak ko hna. Nangmah zong an in cam piak ko lo ma? Good tha. Eh, Thangpi. Kei ka hal duhmi cu Johan dal linak cang 20 cang linak a si. Pathian cu thlarau a si, a biatu hna nih cun thlarau le biatak in an biak awk a si tiah a ti. Hihi Pathian cu thlarau a si caah thlarau le biatak in an biak awk a si ti tiang lawng hi an chim tikah mi tampi nih kan i fiang rua lo ka timi cu pakhatnak ah kaan hal duhmi cu thlarau in biak timi cu zeiti biak khi dah a si, zeiti thangṭhat khi dah, thlarau in biak timi zei khi dah a si timi te kha, cun cun biatak in biak timi khi zeidah a si, thlarau in biak timi khi zeiti biak khi dah thlarau i biak cu a si le biatak in biak timi cu zeiti biak khi dah a si. Tam tampi nih anmah le sining cio in khan definition an pek cio, explanation an pek cio. Sihmanhsehlaw hika zawn ah thlarau in timi cu Kolos ah siseh, sikolome Korin ah siseh, thlarau in tha cam u, thlarau in hla sa u ti. Cun thla ka cam tikah Korin 14 ah zeidah ti, ka thlarau nih thla a cam i ka thlarau nih zeidah si, zeidah si tiah cun ka thinlung zong nih thla a cam ti. Chim duhmi cu hika zawn ah lamkaltu kha thlarau thiang thlarau an cung tun tikah ti holh thei lo an holh i cu dih hnu ah thlarau nih hruai ning khan thla an cam te. Cu ruangah cun thlarau in thla cam u timi cu na taksa duhnak in si loin thiang thlarau nih pekmi nihin caan ah thiang thlarau bochan in thiang thlarau hruai ning in, for example ah ke hika zawn ah biaknak kan tuah Thiang Thlarau nih kan nunnak ah a fiantermi cu zei si tiah cun no longer slaps out te tahchunhnak ah maw mah hla kan sak tikah revival um mah kha al ko i ah a herh lo cu an thiam lai lo te phun in duh pawt nun kha si lo for example ka chim duhmi cu thlarau in biak timi cu pakhatnak ah Thiang Thlarau a ngeimi na si ta hau. Thiang Thlarau he aa pehtlaimi na si hau i cu thlarau duh ning cun tuni Galati a chim i a kan aa khat pah ko. Taksa duhnak an ser thlarau duhnak na kal kha. Cucu thlarau duhnak le na fiang thiam ma ka thei piak ka thei thiam lo. Le pahnihnak ah cun zei a si ti si ahcun biatak timi ahcun biatak cu zei a si ti Pathian bia. Pathian bia tel loin kan tuahmi paohpaoh kha thangṭhatnak zong a laka a si. Kan tuahmi vialte kha biatak chungah a um hau. A dang nih cun biatak i taknak a ti tamatia ti si. Kawl ah cun maw ṭha ngai tamatia maw le take kan nunnak ah zei a si ti si ahcun for example Pathian kan zumh a ṭha tuk ko asinain a bia lo ah zumh khawh a si. Zumhmi paohpaoh rian ṭuan lo. Cu ve bantuk cu biatak kan timi kan hmuhmi kha vawlei cungah ai dang cio. Sihmanhsehlaw hika zawn ah biatak timi cu Pathian nih tuah timi for example biatak cu zei a si? Bawipa bia a si. Bawipa bia ning in khe biatak in biak timi cu pakhatnak Bawipa bia nih zei ti kut hler bu in thlacam u ti caah na biak ah cu kut na hler bak hau. Maka biatak si. Kan pa le nih ma kan pemh te lo. Biatak tu i ruah cu biakinn i va kal lengmang an ruah si lo. Biatak cu Bawipa bia si. Thlarau he kan aa khat ko ngaingai cu cun thlarau le biatak nan biak lai ti tikah Thiang Thlarau nih fianter ning mi Pathian bia ning in na kal lai ti kha si. Cu Pathian bia cu si tahchunhnak ah lam nan ka thangṭhat u ti ca thangṭhat can ah na lam bak hau. Cun ka chim lengmang ka zan fatin ka lam mi khi ka pianthar ruangah silo hell taknak silo vanram kainak thluachuah ca si loin Bawipa bia a si ca nawl ka ngai ca ka tuahmi kha a si a timi. Bawipa bia nih cu biatak tirim cu a si na khuk bil in than cu thla kan cam hau. Cun kan ram ah zoh hmanh law biaknak tampi biakinn tampi kan pal cu biatak in Pathian nan bia lo cu. Nanmah duh ning in Pathian nan bia cu. Thlarau nan bia zei nan ra hika worship te hmang Bawipa kan dir hna lai ti hmanh ah cheu kan dir duh ti lo. Zeidah tiah cun worship hruaitu pawl zong nih a nawl i nawl mi phun si lo. A cheukhat cu a cheukhat a dir khomi kan dir dir kho lo kan dir lai nan ti awk si no a si lo. Bible nih cun command si a ming si caah upama thangṭhatnak kan lak piak bia a dang zong ai tel dih maw. Cucaah thlarau le biatak i biak timi cu zei si thiang thlarau duh ding Pathian bia ning in kal kha si. Pathian bia ning cun hin a Laimi chat tampi Pathian bia ning kan kal lo cu. Ya lamnak zong kan sawi chang cu. Pathian biatak a si lomi drama pi a lu khun lengmang lawng kan duh i Pathian biatak simi Thiang Thlarau nih hruai i cun Thlarau biatak timi cu Thiang Thlarau nih hruai ning in kal kha si i Thiang Thlarau nih hruai timi cu na ton lo ahcun simpiah thiam si ti lo. Nangmah nih na ton hau. Zeidah tu lawmhnak he a lo. Ha ka lawm tuk e ka ti tikah khan hian na lawmhnak cu ka piah to a rang ma si sen te na ka na kal kho lai lo. Zeidah si ka lawm tuk ka ti tikah na feel khawh mi cu nai lawmh bal ca experience na neih ca na theih mi si. Cu ve bantuk caah Thiang Thlarau cu nihin caan ah kan nunnak ah zeitindah hi Pathian bia kan fian lai tiah kan bawmtu si. Zeitindah kan cawlcangh lai tiah kan bawmtu cu nih cun zeidah kan cawnpiak biatak timi cu Bible ning in kal kha si ko. Cungah Bible ning in kan kal khawh nakhnga ding caah Thiang Thlarau nih cu Bible cu kan fianter i biatak biak te cu Bible ai tiang ning in pe u ti ca pek ding. Hla sau ti ca sak ding. A pum u ti ca pumh ding. Ka chim duhmi cu kan nih cu Bawipa ka thangṭhat u ti caah Laimi tam deuh cu zo lo kut zong nan beng duh lo cu kan doctrine si lo nan ti cu biatak ah nan kal ti lo cu. Cu ruangah hi ka zawn ah thlarau le biatak in an biak awk si mah ri kha sen he hodah na a bia na ruah lio chim te Samaria minu he bia na ruah lio chim mi si cu. Samaria minu kan nih cu Gerizim tong ah kan biak. Nan nih cun Judah nih cun Jerusalem ah nan biak. Kan nih nih Samaria mi hna sak lo me Israel mi nih cun Gerizim tang kan biak. A hmunhma kong le biak ning ah a buai lio Jesuh nih chimmi si cu. Hmailei ah cun Pathian cu thlarau si caah Gerizim tang ah siseh Jerusalem ah biak caan si lai lo. Thlarau le biak biatak in biak caan a phan lai. Pathian cu thlarau si caah thlarau le biatak biatak nih a langhtermi cu tu ka chim ah ka nawt ṭhan lengmang lai. Thangṭhatnak na rat si ahcun lamnak i ka thangṭhat ti ca lam hla si cu kan lam hau. Kut bengh na ka thangṭhat ti ca kut zong kan bengh ve si. Nihin caan ah Pathian bia ummi ning khan kan tuah tuah. Laimi chat tam deuh cu biatak in bia mi kan um lo. Fiang ko lai tiah ka zumh. Pathian bia ummi cu Bawi Jesuh nih a cawnpiaknak ah Johan han pathum si lo mei pali a 24 si lo mei khan hong kal le Thiang Thlarau khan nan hmuh lai ti Thiang Thlarau a ra lai ti Thiang Thlarau nih khan a ra lai cu Thiang Thlarau nan co tikah cun Thlarau nih cun biatak ah an hruai hna lai ti si le Thlarau lo in biatak i kal zong kha a si kho ve lo lo mu le then khawh lomi si Then khawh lomi a tuai peng men si mah pahnih ka tangka vai milu a cuangnak le la tangka number a cuangnak bantuk A khat lei um lo a tling lo, a khat lei um lo tling ve lo mi si. A bik in a biapi mi cu Thiang Thlarau kha nan co lai i cu Thlarau nih cun biatak ah an hruai hna lai ti si. Kanmah nih nawlbia mi va that hlah lai va nawng hlah ti kan tuah khawh lomi nawng kan duhmi thah kan duhmi pamh kan duhmi kha thlarau a rat tikah cu thlarau nih cun kan thinlung kha phundang na thlen ca maw thlarau in thlennak um ca kha nih khan biatak ah kan hruai khawh la kan tuahtermi biatak si la kha kan dir zapei beng hna usih ti kha Pathian thangṭhat timi kha Bible a um ca kha a har ah a ruat ti lo thlarau a ummi cu sihmanhsehlaw taksa lei in a chah deuhmi paoh nih cun kha kha phundang ah ruah a si ti hram ah ruah a si. Keimah zong worship leader ka si ka rak theih bal. Mi dirter ka ana ngai hna. Worship hruai bal nan theih ko lai cu nan mi dirter timi kha Pathian bia nih a kan fial mi zan ah ka fiang ngai mi sa thawng zong ka chim mi cu Moses kha Pharaoh kha va kal law ka mi hna kha chuahtak hna seh ka bia hna seh ti ca na va chim lai ti cu Pharaoh kha va nawl ti lo cu ka uro nan sin ah ka um na ka theihthiam tuk asinain atu ka rak chim dingmi hi keimah ka chim ding khi ka khin bawipa na ka chim ca zaangfah ten ka theithiam piak ko ti i danh zong a hau lo. Moses ca khan i danh a hau bak lo kha. Pathian hi ti na chim ka mi hna chuak hna seh ti cucaah na chuahter hna lai ti kha a chim a rian si. Nangmah Faro lu bopi ti zong kha a hau hlei lo. Silo maw? A hau hlei lo kha zong kha asinaten va nawl pat len a hau lo, zin ce ngai kha a hau lo, biathiam ngai zong hau lo. Ani ca a ming si ca Pathian cu a bia tu hna thlarau le biatak an bia aw si ti ca khan kha kan chim ding a si. Kha kha ral tha ten chim ding tu kha rak si deuh ti zan ah ka fiang ngai cu a mi cu an va lam du a lam du lo, an beng du a beng du lo, Pathian bia kha cu kan chim lai le a lak tawk ca thluachuah si lai si ko cu. Le kha kha worship nan hruai tawn ca khan aa tel chih rua tiah ka ruah ca kan si. Ka lawm. Okay. Kan he. Abikalpa. Keimah nih pakhat te hal kan duh ve mi um. Cu holh thei lo kong he pehtlai in si. Holh thei lo hi mipi kan i pumhnak ah minung pakhat nih a holh tikah mipi caah sullam a nei lem lo. Holh kan theih lo caah le a holhtu holh thei lo a holhtu nih khin zeidah a caah a miak i a holh tikah khin a caah khin zeidah a thawtnamnak a theihmi timi khi kei holh thei lo ka thei lo caah mu ka zum lo zong khi si lo khi khi holh thei lo holhmi nih khin zei khi dah an ca ṭhathnemnak um timi khi van ka chim kho law ka lawm hnga. Okay, very good. Azi chi tuk me se. Zeidah thathnemnak um tami kha cu na ton lo ahcun chim a har ngai. Zeicahtiah thlarau lei thil cu tonmi phun lawng te se. Ton bal lo cu for example ah adang ka vun let hlan ah dongva ka tlung i tar pawl nih an ka len i ka fa Germany cu Germany tiang thiam Germany cu a nuam tuk a ṭhangcho tuk ti si zeitin dah ṭhat rak kan chim tuan te ka ruah i zeidah tar ca ṭha lai te ka ruah i okay kan inn kha ti a cung ah kai hau mi kha si an kai ah khan thi deng mang ka ti mi cu Germany cu ṭha tuk i tu bantuk inn tang inn cung na rak kai ah hin hlei in kai hau lo lift dat le kha kha um vok na lut lai kha lo te kha vong na mei lai su cung an choi lai ma chuan na phan chol ko lai te kei ka ruah cu ala than in kan duh ve ti an ti rua lai ti ka ruah cu a zei bia cu an ka ti me cu li hlah tar an si te phun rak kan deh hlah a si thiam lo mi bia hin a chim an ka ti cu asilo ka pi le si ko ve te silo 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 nangmah hlan ah nihin chan kum tampi facang tampi ei mi kan si cang kan thei bal lo na li hrok hro lo te siang ka te ka chim lengmang zong mi li hrok hro la ka cang peng cu ve man thlarau bia cu na ton ve lo ah cu zeituk man chim mi li hrok hro nan cang peng lai na ton hau cu ruangah pakhatnak holh thei lo cu Bible chungah lamkaltu ngan pahnihnak ah sakalo me zangfate aw khan nan tuai tuk a leng le chuak mi a chung le pil mi si lo in leng chuak mi a song an tuah mi kha ya a leng chuak deuh ding in tam deuh in leng a chuahter deuh lo Culo cun a har tuk. Yes. Oh, mah bol kha kan duhmi si maw? Kot ka lom. Le zeidah si ti si ahcun pakhatnak ah lamkaltu ngan pahnihnak ah zeidah ti Thiang Thlarau kha an cung a tlun tikah te mei bantuk lei nih kha pakhat pumpak cu kha a tongh hna i an lakah thli a hrang i an zapi te holh thei lo an holh dih te. Okay? Holh thei lo an holh dih. Cu ni thawk cun church timi kha a der. Cun Khrihfabu timi cu Thiang Thlarau rianṭuannak le biatak le holh thei lo derhmi Khrihfabu si. Cu ruangah cu bantuk in Thiang Thlarau nih hruai mi hna holh thei lo cu sau deuh in ka chim lai. Holh thei lo nih nen can an dermi Khrihfabu ahcun khuaruahhar thil tampi lang. Pathian ṭhawnnak a lang, hmelchunhnak lam, mizaw an dam, khuachia an chuak, khuaruahhar thil tampi an tuah. Cucu the origin chat a rak i thawk ning kha a si. Korin hleili a vun phak tikah holh Korin hlei Korin kuat khat hleili holh thei lo ah khan phun hi um. Korin nih ṭha tein a fianter. Kuat khat hleili pakhatnak Amhe palinak pahnihnak in pathum palinak the one who speak unknown tongue speak to God not to men te. Holh thei lo a holh mi cu minung sinah sila Pathian sinah a holh mi si te. Cu ruangah minung nih an theih ding kha a herh lo ate. Pahnihnak a tang a rak permi cu holh thei lo i a holh mi cu ti aa thupmi thil Pathian sin i aa thupmi thil vialte kha Pathian nih chim khawhnak a pek caah khan a chimmi a si caah minung nih an fiang lo e ti. Lai Baibal ah zeitin ah le holh thei lo holh cu Pathian nih a pek zong a pek ko hnga a ti ruangah Laimi vialte nan lungsin thuhnak seh hnga timi cu si lo kho men si cu. Cucaah Lai Baibal nan rel ahcun Pathian bia nan hmuhmi kha a har ngai lai. Le pakhatnak holh thei lo timi cu pakhatnak ah private ca si. Atu zong ca ka ṭuan lio ma si tlawmpal ah ca ka chuah lai. Bawipa nih rem te lai. Le zei a si ti si ahcun private ca simi cu atu i direct in Pathian le kanmah kan i pehtlaihnak si. Minung caah holhmi si lo caah mi zapi ummi nih theih au lo. Cu ruangah cun direct Pathian he kan i pehtlai i zeidah tuah ti si ahcun holh thei lo in thla kan cam te Roma ngan pariat a me 26 27 nak zeitindah thla kan cam te Greek text kha rel lo Greek cauk kha rel lo zeidah ti tiah cun zeitindah thla kan cam lai tiah kan hngalh lo i bawhte bantuk i ai hramnak in kan um lio ah bawhte nih zeidah ka tuah ti theih lo a ṭahmi khi chim duhmi a ṭah bing kan ṭap kan hram lio pi ah khan te kan duhmi hmanh kha kan chim kho lo te cu lio ah cun pa thinlung a hngal to thiang thlarau nih khan Pathian kha kan nawl piak i cu pa thinlung a hngalmi thiang thlarau thlacamnak ruangah cun a me riannak Pathian nih a dawtmi cu bantuk thla a cam i an fale caah cu an tawnmi thil vialte ṭha le ka Bawipa nih a mer dih te Bawipa hrang ṭha ko seh an tawnmi thil kha cungah holh thei lo thla cam ning zeidah ṭhat nem a ṭhat nem mi pakhatnak private caah nangmah le Pathian naa pehtlaihnak caah khan Pathian nih a pekmi van lei holh a si ca minung nih fian khawh si lo thlarau lei holh a si ca thlarau bia ca minung nih taksa mi nih fian khawh si lo thlarau lawng nih a fiang cu thlarau bia in Pathian kan i pehtlaih tikah zeidah cang ti si ahcun a pahnihnak Korin hleilinak it's edified life a ti nun a remh ti and edify the body of Christ a ti holh thei lo nih cun Jesuh pum chungah pakhat kan sinak Khrihfabu nun a remh pumpak nun a remh ti cungah holh thei lo thla kan cam tikah kanmah lungtho in a chuakmi si loin Pa thinlung a hngalmi Thiang Thlarau nih pekmi a si caah holh thei lo thla kan cam te kan nun a remh kan nun a remh i Pathian he kan relationship a ṭha ti lomi kha amah nih khan edify a tuah edify timi cu ka chungah thil ka rawn i kan hnin tikah aa tlum lomi kha si ko lo mei ka vun hnin i rem te a zapi te an tla dih rem te an um cu ve bantuk cun kan taksa duhnak Pathian duh lo nain khua a khangmi thinlung ruahnak kan neihmi vialte kha Thiang Thlarau nih kan nun a rem dih cucu personal ca ṭhathnemnak um a si kha khan rak tla ṭhan cang a me hlei hlei a ngan hlei li a me hlei lo i thla kan cam tikah cun kan thinlung nih thla a cam ti mi cheukhat thinlung in a ra for example zingka Satan nih an vai vuan ti sihmanhsehlaw holh thei lo the one te kha a remh caah cucu Khrih pum a tlinter i Pathian nih a hngalh ca le dau lo cucu zeitik ah dah zeitik mipi ca thla cam piak si loin zapi kan hal thiam lo mi kan taksa thinlung thlarau ca a herhmi kha thlarau nih pa kan hal piak na pa i ral ok i holh thei lo thla camnak se te ka pa kha mah vialte kha a fale kan ca thluachuah rak kan ai kule riat kule kua sawm thum tiang kha a vun pe mi ca te mah ka cu kha te thawngṭha chimnak ah nan hman a si ahcun te tahchunhnak ah hi ka zawn ah ka um mi thawngṭha chim ding in tiah Baibal a langhter ko lo mei cheukhat nih pakua khawhnak a pek pakhat cu holh thei lo let khawhnak a pek a te pakhat cu thawngṭha chim khawhnak pakhat cu tu bantuk in sakalo mei kan nunnak ah mi sin piah thiamnak cawn piak thiamnak kha a pek leadership a pek thlarau laksawng tampi lakah a khat i zeiruang dah kan pa le nih holh thei lo lawng an doh i zeiruang dah cawnpiak an doh hnga lo ka khuaruah tok a khat te Bawipa nih chiahmi na seh Cu ruangah cun pahnihnak cu public ah ka solh a si ahcun holh thelo a let khotu an um hau an let lai te. An let khawh lo si ahcun amah nih let khawh dingah thlacam seh te. Amah nih a let khawh fawn lo a si si ahcun mipi ca cu holh lo dai tem saram cu ṭha deuh mi kha si te. Zeicahtiah holh thei lo a holh mi cu zum lo tu ca lawngah hmelchunhnak a si, zumtu caah ṭhathnemnak um ṭung lo ti. Zeicahtiah theimi bia pakhat pei lung a fiang deuh zu ti kha cawnpiak um kha si. Cu holh thei lo nih phun hnih nei. Pakhat cu private si. Nangmah private cu Pathian he direct nan i pehtlaih i a bia kha nangmah lila nih bawhte nih zeidah ka duh ti thei lo a ṭah tikah a nu nih hnuk a duh rawl a ṭam a zun chuak tiah a theih bantuk pa thinlung hngaltu nih khan a kan campiak ca Thiang Thlarau nih kan halmi paoh Bawipa nih a kan pek dih. Kan herh leng tiang Bawipa nih kan pek. Sorry, kan hngalh leng tiang Bawipa nih kan pek. Nun a rem. Pahnihnak cu Khrihfabu ṭhathnemnak ding caah a holh a si ahcun a let tu um hau. Cungah kan pale nih holh thei lo an holh i kan theih tung lo ti. Zei nan theih lai amin hmanh ah pe holh thei lo si cu. Holh theih si ṭung lo. Cucaah cu theih rai si lo cu amin hmanh ah theih lo si cang cu. Mah ca khan cucaah cun buai ding mi kha si loin de nihin chan ah thlarau laksawng a si caah khan duh ding mi a si. Cungah lamkaltu vialte holh thei lo an holh dih. Holh lo pakhat hmanh um lo. Paul uang ngang mi hna nih ka holh thei lo an sawi cu. Nihin chan ah Paul cu holh thei lo holh peng mi si cu. Nanmah nang hmat tam deuh ka holh rih ti cu caah holh thei lo nih thathnemnak pakhatnak private si Pathian he kan i pehtlaihnak mi si nun a rem Khrihfabu a rem. Pahnihnak cu mipi ca si cu kan let hau. Sihmanhsehlaw an let tikah cun te cu holh cu prophecy he thawngṭha chim he a khat cang ee te. Thawngṭha bia equally si cang. Tu ah thawngṭha theih khawhmi ka holhmi ah ai cang cang. Cu ruangah cun micheu cu let khawhnak pek, micheu holh khawhnak a pek. Cun pahnihnak, pathumnak, holh thei lo kong ah mi tampi nih Bawipa nih a ka pek ko nain zeitin maw Bawipa Thiang Thlarau nih maw a ka tongh lai, ka holh lai, amah nih maw a holh lai an ti. Le laksawng a si caah khan Thiang Thlarau nih a holh lai lo, nangmah nih chim dingmi holh dingmi bia a si. Laksawng a si caah Pathian a rian cu pek si, a hman cu nangmah rian si. Thawngṭha chim zong hi Jesuh nih a chim lai lo. Thawngṭha chim khawhnak a kan pek kanmah nih kan chim hau. Kan chimmi tu ah Bawipa nih rian a ṭuanmi kha a si. Cu ruangah cun laksawng a si caah kan pek kan hman cu holh thei lo ngah rih lo mi nan um si ahcun thlacam law hal u. Zeicahtiah holh thei lo in thlacam nun a nei cang mi hna cu Satan nih a hrawh kho te hna lo. A si ahcun Laimi holh thei lo i tammi thla a cam tung a nun kan hmuh ṭung lo nan ti lai. Yes, nun hmu lo mi an um. Cheukhat cu holh thei lo an ngahmi kha a donghnak anmah nih an ṭhanter te lo. Le zeiruangah Bible an rel ti lo, Pathian bia an rel lo i holh thei lo holh lawng kha thlarau to an ruah. Korin chat zong kha holh thei lo i a holh tukmi lawng kha thlarau mi an ruah sual caah khan nihin chan ah Paul nih ṭha te structure te kha cawnpiak mi hna si. A dohmi kha a cawnpiak mi hna kha si. Cu ruangah thawngṭha chim na uar chung paoh holh thei lo um peng timi te kha vun theih ding ka duh. A ṭhathnemnak kha a ṭha hnem lomi laksawng Bawipa nih a pe bal lo mi hrut a si lo tete kha kan vun theih ahcun tlamtling ko lai dai te ka zawh. Yeah. Si. E kha thluai. Thluai thluai. Velau kai kan hal ding cu Efesa ngam pakhat a ngan paruk pakhat kha ngakchia hna nan nu le nan pa bia ngai hna u a ti cun Khrihfa rian a si a ti cun a hmaanmi zong a si a ti. Mah kha zawn te ah khan khi atu ngakchia pawl le upa pawl khi kan duhnak kha ai khat tawn lo. Mah te khin ngakchia deuh pawl hna khi khi rawl ulh te bantuk kal kan duh khuasapal kal te bantuk kan van duh khin kan chung le nan kan sanh lo. Khi an kan sanh lomi thil kan tuah khin khi a poi hnga mai ti khi ka chim te na cu ve lo. Ngakchia deuh ngakchia nih cun nu le pa chim ngai ding an chim ngai lo le vuak khi si tikin zei kan tala kha bantuk thil ṭha kan tuahmi khi te kan caah a ṭha la maw hei ti kha kan hal kan duh. Okay, a ṭha tuk na halmi kha. Le ngakchia na zei si the children obey your parents in the Lord for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with the promise, so that it may go well with you, that you may enjoy long life on the earth. Ate, si, vawlei ah nun khuasaunak kha nan hmuh lai. Nan nu le nan pa kha nawl ngai hna u, ati si ko lo mei. Cucu Khrihfa phung zong a si caah nan tuah awk a si ti Bible a dang Bible cu Khrihfa phung a ti lo, Pathian bia a si caah ti khi si. Khrihfa phung si lo. Khrihfa phung le Pathian bia ai dang tuk. Khrihfa phung cu si ko lo mei Pathian bia lo in nun khawh si. Sinain Pathian bia cu hrial a ngah lo. Na tuah lo ahcun thluachuah lo na tuah thluachuah. Cucaah for example nu le pa upat hna ti caah na nupa nih ke gospel kal na tim tahchunhnak ah na nu le na pa nih kal rih hlah an i ti ahcun kal lo um kha ṭha ko. Amah vialte Thiang Thlarau aw na theih tawn na kal ahcun ai thleng lai an ti ahcun na nu na pa kha fiang te an lung piang lai na explain ta hna lai. An duh tiang kha nan thlarau lo te na ka kal tel do eh timi lei kap khan si lo tu ka nu ka pa kal ka duh mi cu hi ruang a ruang mah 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 ruang a si zangfah ten ti tiah an lung pian ahcun an in thlah ko hna lai Pathian lei si caah. Asinain Laimi tam deuh gospel nan kal duh mi cu nuamhnak si cu thlarau caah si lo ti khan nu le pa tampi cu an rak fim tuk caah nan tangka dih zat i zeihmah an chuahpi lai lo ti khan theih caah khan in stop lengmang ve na si. Mah ruangah khan ka chim duh mi cu kal hlah an ti ahcun Pathian nawlbia a si caah khan kal lo ding si. Amah belte na kal khawh a herh tukmi a si ahcun na kal ding a herh tukmi a si ahcun na nu le na pa ṭha te bia na ruah hna lai. Anmah nih a ṭha an tim kha zulh ding si. Le thlarau lo khi hmuh ding si lo maw? Amah bia te Pathian zum hlah ti tu ahcun nawl nan ngai lai ti ti kha chiatnak lei chim duhmi si lo. Zu na din hau ti an ti te aw ka pa nawl ka ngai te din ding kha chim duhmi si lo. A chim duhmi cu Pathian he pehtlaihnak lei ah a pehtlaih kha chim duhmi si. Fiang ko lai te ka zumh maw? Cun gospel kal paoh zong a ṭhahnem lo cu. A ṭhahnemmi te Pathian nih tinhpiakmi si maw ti te khan kan hngalh hau. Cucaah nu le pa nawl cu zei thil kan tuan poah ah ngaih an ruahnak hal an duhnak tlamtlin hnu lawngah kan kal ah kan thluachuah a um. Duh poah in pah ding si lo. Ya. Good, ṭha tuk. Okay. Okay, cungnung pa. Nu pawl mekhun nan hal ve lo eh. Question nan hal ve lo eh. Sui tha nu na um so. Ah, hal kan duhmi cu Mathai hlei riat paruk cang ruk kha hi ngakchia tete pakhat khat hi keimah an ka zumhnak in a pialtertu cu an hngawng ah facang rialnak lungtum nganpi hi thlaih siseh law ril chungah paih hna seh law an caah a ṭha deuh hnga. A tikah khan a piangthar bakmi nih kan fale hi kan piangthar bak ko hnga nain kan fale hi Satan rianṭuannak a cak ve tikah kan cawnpiak khawh hna lo Pathian lei ah mu kan piangthar ko nain kan fale ka Pathian lei kan hruai kho hna lo tikah khakha ka fa kha keimah cawnpiak ding kha ka rian bak si fawn tikah ka cawnpiak khawh ti lo a i Pathian duhnak a zul ti lo i lamdang Satan duhnak a zul zul sa he aa ceh tikah khakha ka pialter tikah Bible cu ning ahcun ka hngawng facang ka piangthar ko bu ka facang rian lungtum thlei i ril chungah thlep ding ka si fawn hnga le ka tikah khan Bible ning bak cun ka pialter ka piangthar ko zongah chim khawh lo cu siamthiam to ka fale cu an lungkhong ve tikah mu le an ka ril chung i thlak ka si tikah teh ka thlau te a fa sung hnga maw khate ah khan teh khakha hi ka lung a ka tuai ngai mi si te hi. Okay. Le na ton mi maw sa maw siseh law na ti mi? Oh, Bible nih Bible sur na nunnak ah Bible te po kha Bible kan nun ah a cang hau cho. Nan innchungkhar ah a simi na tonmi na nunnak ah na tonmi na piangthar ko na na chim khawh lomi hna maw silo silo le hei ngai hna hlah seh law te phun na seih ko zia min dah. Oh, chim tumi cu Satan rian a ṭhaw tuk ve tikah zeitluk kan piangthar ko zongah Silo nangmah nun kha ka te tu ah na tonmi kha. Atu nung ka ton ning ama. Oh, hi ciam hi cawnpiak khawh hna lah si law lamdang kan pial hna seh law zeitluk kan chim zong ka i zuam le ka zongah ti khawh lo phun hrim khi pa si hna seh law. Okay, na hal mi ka theih thiam na ton lo mi sil si ca chim a har ngai. Le cuca question nan hal tikah nan nun um i te nan hal le maw? Atu a hal mi kha cu zei si tiah cun mi cheukhat nih Bible a thiam nga maw the zeite answer le te caw dehnak caan hal lengmang mi si. Maw ka hal lengmang mi si. Na nun na nan innchungkhar a si ahcun tha te kan answer lai i tha te kan chim lai. Cu si loin zei bantuk si lai te ha ta maw si lo le zeitin dah va ruah lai ti phun a si ah kan cun answer kan pe duh lai lo. Le oi fialnak kan chim duhmi cu zeidah si ti ahcun a hngawng ah lungtum thlaih si law va kal seh ti tikah ti chungah rili chungah thlaih u a timi a chim duh bikmi cu zeidah si ti ahcun na pianthar caah na nu le na pa sorry na fale kha nangmah ṭuanvo si a dihlak in na cawnpiak khawh lo ahcun vawlei aa ve law lungtum thlaih nan si lai timi lei kap kha a chim duhmi si lo Pathian le a kalnak a khamtu na si lo ding kha Bawipa nih a chim duhmi si. Le hi kong hi zei dah pehtlai cu Farasi pawl le bi alnak in an a lengmang hnu ah kan thiam kan thiam nan tin nan nih cun nanmah rim kha vanram luh nan duh lo pin ah khan a lut tu zong nan kham viar hna. Cu lawng ma se khan rak pe rak pe a rak cawnpiak tikah kha bia kha a chim mi si. Cucaah contract kan zoh te chim duhmi cu nangmah nih na fa kha dihlak in lam ah na hruai khawh lo ahcun hell ah na thlak lai timi kha si loin lam a kalnak dingmi kha nangmah nih direct cawnpiak thiam hna hmanh law a cawnpiak kho te Thiang Thlarau an peh khawhnak kha thlacamnak in crusade camping kaiternak in a lam tampi in ka nawn piak kho ko. Sihmanhsehlaw nangmah rim na hrin ṭhan ko sihmanhsehlaw khuhsiang na kaiter duh lo thawngṭha zong na ngaiter duh lo zeihmanh na tuahter duh lo a si si ahcun nangmah kha chiat na si ko lai. A ruang cu Pathian ka piangthar tu kha nangmah nangmah na hleng si na piangthar lo. A piangthar men cun thlarau siaherhnak an nei. Pathian thinlung an nei caah anmah khamh an si bantuk mi vialte khamh sin ah seh ti an duh. Cungah zoh hmanh law kan nunnak ah kan nupa kan ra i zan khat ke mei nai panga lawng se tu zarh hnih zarh thum si cang. A ngai nga cu ka dang ah pakua cheu zei tuk hmanh ah ka duh bal lo. Cawnnak an ti 11 lawng in ka duh kan ba kan ti caah maw. Le nan khua ah cun Bawipa ṭha i Bawipa nawl kan ngaih caah pakua le cheu in kan tho lengmang ah kan thok lengmang nak dingah offer kan in pek hna. Zei ruangah tiah cun hi ka ummi kan fa kan nau kan u kan nau pakhat tal nih Pathian dawtnak thei hnga maw timi dawtnak te he khan mah nih kan tha a kan thawhter i thlarau tlau dawtnak kan neihmi Pathian nawl kan ngaihmi aa pong tikah khan hi rian kan ṭuan khawh ka si. Cucaah ka chim duhmi cu nan nunnak ah na pianthar ko tung ahcun na fale khamnak lam pakhat hmanh um lo. Rili chung thlaknak lam zong um lo. Sinain na pianthar lo in na kham lengmang ko si ahcun thlak an si ko lai. Cungah kan hnulei ah kanmah lawng si lo cu Bible zong ah zoh law Noah buan chukcho lio ah an fale anmah le thlak dih an si ko. Sodom Gomorrah zong ah thlak dih an si ko caah khan nihin zong ah mei in vawlei a hrawh tikah thlak thiamthiam si ko lai. Cucaah kan fale ca lam tampi kan on ding kha biapi mi si. Yeah. Kha van i nol rih ko ne. Ka nol rih lai. A zei thla kan pom deuh lai timi ah hman thiam ahcun zu le kuak hi a poi lo ti si. Hman thiam ahcun taksa caah zu zong hi a ṭha. Kuak zong hi taksa caah damnak a si i a ṭha. Hman thiam ahcun zu le kuak hi a poi lo tiah an kan cawnpiakmi ka theih ka theih palh lo ahcun. Okay. A poi lo tami popo cu poi tinak si cu. Biatak a si lo cu. Minung ruahnak si. Cu ruangah zeidah ti ti si ahcun Bible chungah phungthluk biak le thum sen ki mi zu kha hrai cu zoh zong zoh hlah te. Siklo mei cathiang chungah cun Luk pakhatnak ah Johan cu thlarau in a khah nak ah a ngakchia chuah kan zu se zu rem siseh na tong ter lai lo rit hmang mi thil zeihmanh tong lai lo te. Cu lawng sar Korin pathum hlei ruk ah zeirete nan pum thlarau biak an si caah hohmanh nih nan hrawh lai lo a hrawm cu hrawh si lai. Ke siah cun cu lawng si lo zeidah ti ri an lak lengmang cu Timote chung in na paw damnak ding caah cun zu tom palte va ding ko timi khan lak lengmang. Yes, si caah na lak i na damnak ding si ahcun a poi lo. Sihmanhsehlaw Laimi nih kan si caah cun nuamhnak nan din cu lungthin nuamhnak caah cucaah kha cu entertainment nuamhnak caah Bawipa bia si ti lo. Cucaah thil tampi um i kuak lamang cu khe honna kuak i damnak si tami medical doctor hmanh kuak bawm hmanh a pe khi mi laruh an suai khi amah kuak a thomi hrim na kuak zu hlah nan thi lai an ti cu a tho thum han i cucu tha ko keimah hi Bawipa dawtnak the science a kaimi ka si. Science America proof tampi kan tuah so science ka khan test tampi kan tuah i mah chungah zo lo kuak siseh zu siseh a dih la menun ca a ṭhathnem mi alcohol dah cu kan pum ah hin alcohol cu um ti for example zu he pehtlai in thinghnah ti si an kan alcohol dat um sihmanhsehlaw mah kha kan pum ca a herh mi a za cang mi si mah na a tam deuh pa kan pum ca ṭha ti lo. Kuak kha cu chim hau lo, kuak kha cu thihnak cancer si a zeiti lam hmanh in khoika vawlei mi zong nih seh ho hmanh nih a ṭha an ti bal lo. An i sum khawh lo caah Satan hrawhnak hman cucaah a poi lo timi paoh kha cu Pathian bia a si lo. Pathian bia nih a si maw si lo ti kan cu Pathian bia nih zati riat a hmangmi paoh tong hlah, nan pum hrawng paoh tong hlah ti caah kan pum cu thianghlim te kan chiah hau. Kei cu ka thian bantukin nan thian hau ti. Cu lawng si lo, Thessalonian kuat khanak pakhat pasarih ah zeidah ti Bawipa nih a kan khammi cu thurhnem luang thurhnawm lengmang um ding ah si lo, thianghlim te um ding ah si ti. Hebrew 12 14 nun thianhlimnak te lo Bawipa hmuh khawh si lo ti. Cucaah Pathian kan nunnak ah cun zeidah si tiah cu kan nunnak nun thianhlimnak kha Pathian sunparnak langhternak ding caah Pathian kan thlarau lawng kan kham lo. Cawnnak chun ram in nan theih dih lai, kan taksa thinlung a dih la Bawipa nih a dawtmi an si dih. Ya, mah ca cun kan tong ko lai timi cu Pathian bia si lo. Amah i zumh ning a si caah khan Pathian bia lawng kha a hmun lai, minung phuah chawm tuah rawk dih lai. Zu kong a si le tlawmpal te ka van chap lai mu. Phungthluk bia ngan 23 a hme 29 32 keimah version zong ka van chap pah lai mu. Ahodah chingpit vansang na um tawn? Ahodah a ngaih a chia tawn? Ahodah mi he aa si tawn? Ahodah bia a ngei tawn? Ahodah zeiruang lo ah hma a ing tawn? Ahodah mitsem remrum in a um tawn? Zu a camhmi, rimthar le rimthar he a chawhmi, zureu a hneksak lengmangmi kha an si. Hrai chungah sen kirkiar tein a um i a tleu dildel tein a lang i vun dol ah a nal ngai in a lan dawh a simi zu khi va zoh hlah u. A donghnak ah cun rul bantukin mi cu ping er sivai bantukin a herh ti. Le zu kong i a chimmi a piang bakmi cu cuka cu Bible nih zu duh lo tiah a piang bakmi si. Le kanmah keimah version ka rel lai mu. Ahodah chingpit vansang in a rian in an chuah tawn. Zarhteni le zarhpini a pe i nikhat ni a cen rihmi pawl. Ahodah ngaihchia an um tawn. Motor mong zu rit i motor mong i aa ṭaihmi pawl, DUI mi pawl kha an ngaih a chia tawn. Ahodah mi he aa si tawn. Zu a ri a porhlaw pahmi pawl mu. Ahodah bia ngei tawn. Zu a ri a tha tho i a ṭhawng ngai bantuk tein a rit a der te zongah bia ngan ngai a chimmi pawl kha. Ahodah zei ruang lo hma a ing tawn. Mah nak ṭhawng deuh zong der tung ai a ngiar lengmang mi zu rimi pawl kha fak ngai an hlemh tawn hna. Cucaah cun zu cu a ṭha hrimhrim lo ti kha theih ding si ko. Le a vun pe ah khan Korin chungah te paruk ah zei papoh tuah on na si ko te zei papoh tuah on na si ko set la zei papoh hi na ca ṭha lo te. Cucaah cun zalong te thihnak lam zong zulh khawh si ko nunnak lam zong zulh khawh si ko. Ya, mah te thim khawh si. Ka buai ngaimi zong si cun ka lung zong ah khin mu ka thinlung ah ka tuai taktak mi si. Lamkaltu ngan hlei rok a me 25 chung kha hal kan duh mi cu si nan mah kha hen khan a van i tlai pehtlai mi si la revival timi hi hal kan duh mi si. Revival timi hi Laimi tampi kan si ah kan nih Lai lei hi Lai lei ka um lio ahcun sau deuh bia khi van chim nu law mithi dit kan si le mithi dit hi lam kan ṭhawng ngai la lam kan ṭhawng ngai sak lio ah khi mu la mah khi khi pupa nih revival ti zong an ti lem bal lo. American kan van phan la Pathian dawtnak an van thei la a thuna bia hi kan kan ni pum la minung pakhat hrawnghrang hnung lei in khin a ṭap hallelujah ti a au minung pahnih hrawnghrang pakhat hrawnghrang a lam le mah hi revival kan ti. Lai lei kan sining ah khan kan zate hna kan lam tawn i leng khom bang lam lo lam lo phung bak lo. Revival timi hi lamkaltu a ngan 16 am he 25 khan cun Paul le Silas kha zan ṭhim hrawh thong ah an tlak ah khan zan ṭhim hrawng ah khan thla an cam i Bawipa an thangṭhat ti kha tiah Thiang Thlarau nih a tlah hna thong cikcin vialte kha thong kutka vialte kha a hong dih thir cik vialte kha a bo dih ti si. Le revival timi hi minung pakhat atu na bia revival pakhat a ta ruang revival an ti midang le pakhat man kha kan thlip thlau hlei lo amah lawng khan thlip thlau thlau khan a cang nan ma kha kha cu zei kan ti lai kha cu amah nun kha va si le mu la revival hi Samuel le Paul le Samuel kha Ramah khuapi chung zong ah khan an kal lio ah khan Saul nih David tlaih i a va kal an kal lio Ramah khua chung zong ah khan Saul tiang khan holh thei lo tiang khan a tlak dih hna le revival timi hi holh thei lo pungsan ma a kal ma thla minung pakhat pahnih lam ruangah ma hi hi revival a si ma revival a tlung taktak si ahcun zapi te ma i hliphlau si timi kha ka van hal duh mi si. Okay, tha tuk. A hal ve kha tha tuk e. Ya, revival tami cu phun tampi um. Thangṭhatnak revival um. A bia in pek i zan khuadei Paul nih thawngṭha chim hna zan tim tiang khuadei tiang khuadei mang tiang thiam hi revival um. Cu ve bantuk cun mass revival um zapi in cawlcanghnak revival private ca amah lawng a lam mi kha cu amah revival si. Cucaah cun a si lo na ti kho lo. Amah le Pathian na tonnak si caah revival timi cu nun i ṭhang ti si cu nun ai ṭhang i Pathian he a cawl i a revive timi cu hlan lio nunnak kha sak lo mei Pathian an a pehtlai kha a hmuh ṭhan a cawlpi ṭhan ai lawmhpi Pathian he kha nun tinak kha si ko aa ṭhang ko cu. Facang ne chuan i tisa ne tlok tikah a cawl bantuk kha si. Mah ca cun ka chim duhmi cu pakhat zapi thengmang revival le Bible a um lo. Asinain zapi zong a revival mi an um can um pakhat pahnih ten le Paul le Silas lio ah kha nangman na von chim te anmah pahnih lawng pen revival ko cu a dang cun revival tung lo. Le si ko lo me. Cucaah cun pakhat pahnih te lawng an revival ca revival si lo ti cu hman lo. Anmah le Pathian an pehtlaihnak si. Cu ve bantuk cun atu nai i David nih si ko lo me Saul te pawl tlaih a va tim lio revival cu mass revival mu bupi revival zong kha um. Cun holh thei lo maw si ti, yes, revival tam deuh a tak bo holh thei lo um cu. Holh thei lo cu Thiang Thlarau kan lakah a cawl tam hmelchun a ngan bik si. Thlarau baptisma kan co tami hmelchun a ngan cam cu holh thei lo cungah lamkaltu ngan pahnih, a ngan pa, a ngan pariat, a ngan pahra, a ngan 19 na dihlak vialte rel law Thiang Thlarau an chung tu holh thei lo an holh te dih lai. Thiang Thlarau nih mi a kang a ṭhang tik paoh holh thei lo Thlarau baptisma hmelchunnak simi holh thei lo an holh lengmang. Asinain holh thei lo lawng kha Thlarau baptisma a si lo. Thlarau baptisma nih a chuahpi. Ti hi can ka nei lo si cawn ding ah ka rak i tim nain nan Khrihfabu chi ni kha phundang si lo maw? Ka khua chi ni ni kha mah teng level phal ning kha Bawipa nih kan on rih lo. Le hmailei ah Bawipa nih ram ti ahcun hmailei ah kan ra ṭhan lai i mah pawl tiang kha Bible ding cawnnak kan nei te. Tutan Bawipa nih kan on rih lo. Mah ca cun revival timi kha pakhat zong um kho ko. Mah vialte cu revival kha lam lawng si lo. Keimah Bawipa nih ka dawt i kanmah kan crusade ah hlan tete tompal tompal khuate am sihmanhsehlaw vawlei mipi theih ding in keimah ka crusade revival umnak cu pakhatnak ah Europe ah si. 2009 10 in December atu siama Ngun Doi Fam nan theih lai te ka zumh te. Siang Ngun Doi Fam khi mah revival hrin than pawl an si. Kan crusade Bawipa nih hrin than a pekmi an si nai. Anmah sa revival kan rak tuah, revival Bawipa nih a rak kan pek lio ah hin mah lio ah cun pakhat lawng si lawng khuaruahhar in Thiang Thlarau minung hmang an hmang. Minung pahra hrawng in ai thok. Cucu thla kan camnak ai thok mi si. Inn i thla kan camnak revival khan a ka ciammam i voi khat te a rak i pum an lu bak an ṭap lai i Pathian an tong dih ko. Zing zan na paruk kan pum zing le paruk tiang kan i pariat i pum kan thok thang ni zarh khat chung te cun i lo in kan kal san nan hong man kan ba lo. Thiang Thlarau nih ṭhawnnak kan pe. Rian pong man te an ṭuan rian i inan ti ina atu nan mah ban to pakua si sang te a zai tam mi pawl pakhat man um lo. Bawipa thangṭhat lawng khan bo inn tin te lo rian an kal, rian in biakinn an ra te bak cun motor chung an thilri an chia i to bak cu an kal. Cu tuk cu revival Denmark ah kan pek, Norway ah kan pek. Cu tikah zei holh thei lo zong pek hna. Cheukhat cu baphuan prophet zong a pek hna. Cheukhat cu a pek rih hna. Atu te kan nau le tampi thong si chim khawhnak zong pek hna. Cu dih hnu ah Norway, Denmark holh thei lo holh lawng si lo let khawhnak tiang a pek hna. Kan nau le pakhat nih holh, pakhat nih let thluahmah kong. Cucaah mah holh thei lo biatak te revival ahcun mah pawl kha paruk pasarih te kha i thok i an hnuah duhsah te a kang i Europe ram vialte zoh law mah lio ahcun zading sei lawng te an si. Nihin ahcun zading Bawipa dawtnak tha Kawl ah hin hmuh sisai an um ti lo. Bawipa nih a thenh dih hna. Nun vialte kha thlen dih hna. Bawipa bia duhnak ah Norway, Denmark, Sweden, Germany cu ahcun tu ka darling ta pawl lawng 2010 ah cu revival chung i a theih pawl lawng te an si dih hna. Cun Hakha 2011 12 ah Bawipa nih ka thah. Hakha 12 kan phak bak ah Asia kan tuah i minung thong nih tong Bawipa nih khuaruah har thlen i zarh thum chung kan peh. Hakha sizung i a zawmi nak an rak put na i thla kan cam na i an i ka oxygen an phawi a tang kal bo Bawipa nih damnak pek dih hna. A donghnak cu Hakha siibawi i a doctor nu a ngan cem i Kawl nu buzum lo tu ma ka rak i pom i Pathian um ti tu bak ka zumh ati. Bawipa nih sunparnak co seh. Hakha pumpi vialte khi sun zan in Bawipa nih khuaruahhar in nunnak vialte thang salong in an tha, TV an tha, leng ah an thu an ra na in a i in i in i Jehovah Witness kan u nu cu i in in TV zohnak ba hrin than ko. Jehovah cu pum ngah lo sina mah Hakha revival zohnak kha a piang thar ko cu. Le ka chim dom cu revival tiah kha bantuk ka cu mi bupi lak i cawl mi si. Sihmanhsehlaw cheukhat cu keimah hi ka revival peng ka cu keimah tein thiang thang revival te worship ko kan nupa lawng zong kan revival kan nih cu revival nun tharnak Bawipa nih kan pek lengmang i thar kan i chuah ṭhan tikah maw. Cucaah revival kan ti tik tu ah khan a lam tampi um i pakhat pahnih i ka an lam zong ah khan na si lo te duh hna lo maw. Anmah le Pathian pehtlaihnak si. Cun anmah bantuk si tu khi duh ve mah bantuk lawmhnak co tu kha duh ve lo ṭha le mah vialte pahnih um ve. A lam i hallelujah ti aung mi paoh zong thlarau an si ve lo. Khuachia thlarau ai tel mi tampi um nan thei dan hau. Revival tampi ka um cang caah khan Australia ka kal i 2014 Australia Bawipa nih revival ngan pe kan pek. Bawipa nih ka dawt. Canada ka kal, kan kalnak hmun pa revival Bawipa nih ngan papi kan pek. Mino vialte Bawipa nih thlen dih hna. Cun chim leng Chin bawngbi lawng te thawngtha ka chim a revival peng ko. Sut i a chimmi pawl i a revival lo um zong ka hmuh ve hna. Le mah ca cun kan nunnak ah khan Chin ah rak si lo. Nin chan ka kan Old City le revival ah cun an lam dih lio ah kanmah Laitlang lei ah khan okay zei ka ka cho piangthar mi bu rak si. Ka phak e Old City le ka phak e zarhpin lam van sok chi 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 lam mi ma kha thlarau nu tuk an rak ruah mi si. A lam lengmang i khika le lam tik a nun ka zoh tiah thiang thlarau fiannak ka pek Pathian si lo tami kha voi ban ka fianter. Asina an bu nih thlarau an ruah. Le Pathian thiang thlarau nih biatak te a hruaimi nih mi hna a hnawh hna lo. Mi lu rin chia hna lo. Of course, a tak ka i an ngakchiat an puitin hlan ah cun an au an cawl eh te an khuang e an tuah ko. Sihmanhsehlaw a puite kum khat ah mah te peng khan si peng lo. Kum hnih kum thum tiah ṭhannak ka Bawipa nih a pek. Cu kan unu cu tar si cang. Upa ka kopi nih cun a tuah lengmang te thla ka cam. Bawipa keimah nih va kal hnawh ka duh na tein khan ani osi cu mi an tampi cu mah bak te khan khi kal le va kal hnawh le thawngṭha chim tu sa ai dawh lo si nain thla ka cam. Bawipa ka sin le ratter ko ka ti. Chi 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 ti le au i thlarau tuk an ruah ko tu na chim bantuk khan hmai ah rak phak bak ah khan a sam in ka tlaih. Sam in ka tlaih. Khuachia chuak hi nu chungah zeidah na tuah Jesuh min chuak. Pathian mi fa na pumnak zeidah na tuah te. An ka ruah ti. Amah zong le lau ko. Chuak le an hnu le tawn to le hnu le ta va thu i a dam thai. Bawipa nih sunparnak co seh. A rak tem ton khan hngal ti lo cucaah voi tampi a thlarau ban to Satan nih hlen in a thlarau ka ti hna seh ti imo seh kal mi zong mi tampi an um. Thleidan thiam hau. Kalaymyo ah revival nganpi kan nei ṭhan. Bawipa khuaruah an lam dih i minung zari an lamnak chungah khan pakhat a lam mi kha a hman lo ti khi thiang thlarau nih a ka fial ko. Cu tikah cun kan pa le pastor ka cawnpiak tu ka auh hna zangfah te mah pa khi a lam mi khi Pathian si lo chuah u ka ti an duh bak lo an timi cu thlarau in siseh kan thi dih lai lo maw Silo thlacam nan thei kho lo ma Pathian thlarau si lo Satan thlarau si ka ti zong a khat dih ko dang hen ka ti an duh ti lo dongnak ro ka thei ti lo thla ka cam Bawipa zeidah ka tuah lai Bawipa nih na chuah hau ti ko cungah minung zahnih zathum a lam mi chungah cu lam kua chungah ka lut i ka va kal ka a tang in ka tlaih a lam lio khan a lau dih lam mi khan dir zei ruang dah Pathian mi hna lamnak ama te na lam Khuachia. Jesuh ma chuak an lau dih. Cu ahcun a ka ti mi cu thlarau nih ka tonghmi na ka ti dih ar ti mipi nih thlarau ti cang ti lan thin ka fang tuk i thongzam hi thi cang lai ti an ka ruah cu. Ka ti mi cu Bawipa nih phok thiang thlarau nih a ka chawn cawn. Na lam mi hi Satan maw si ni emotion maw si Pathian ti ka theih cucaah thiang thlarau in si lo cu tu bak na thi la on the spot na ngam maw Bawipa nan thah lai hi Ti bak khan tile ṭih tuk hi ah sorry si ve lo kha ka rak lam sual he te a ṭih tuk sang e Bawipa dawtnak thawngin tha ten thla kan sam piak ci dih hnu a nun vialte Bawipa na rem cucaah ka chim duhmi cu revival ti tik zong ah hin a ṭhami lakah a chiami aa tel chih lengmang sihmanhsehlaw a chiami pakhat ruangah ṭham kha hlawt dih phung si lo hruaitu upa Khrihfa upa hna nih revival duh ding si holh theih lo le thiang thlarau rianṭuannak duh ding si amah vialte a sit le tut thleidan khawhnak thlarau hal peng hau cu lo cun Khrihfabu zong nan i chuah sual lai nangmah zong na chuah sual kho ya Nazi pakua luan cang Nazi pakua luan cang le thaizing rian ṭuan ding si biahalnak kan on ṭhan lai maw on ṭhan lo nan mah nawl siseh Keimah nih ka theihmi Joseph pa lawng tang cang. Okay. Okay. Mai vun pe mai. Bible ca kan rel peng ko ka rel peng Na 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 ka he nai ter kho lama mai kha. Bible ca cu ka rel lengmang ko viara ve na ten cacang ke channel cu chung cu chung te cu ka hma thang lai lo ka chim thang lai lo ko ah minung he taka tu kan thi lai tako kan thi lai ta kan thlarau he tako vancung ah a kai lai tako Pathian nih kan hnak sit lio kan theihmi cu mu kan tuah kan sernak vialte he tako Pathian nih kan thinlung kan ruahnak kan ngakchiat lio ah minung nih thil kan fir viar ko lai thang hi a zong thei hai zong kan fir viar ko lai maka kha kan tuah sernak vialte kha vancung ah kan kai lai tako maka kha Pathian nih a kan ceih lai ma kan tuah sernak kan ruahnak vialte kha kan thil firmi zong kan ngakchiat lio ah thei hai zong kan fir ko lai. Kan firmi a dang cio ko lai, pical do thil firmi zong kan um ko lai. Maka kha Pathian nih a kan phuang viar lai ma. Thei hai kan firmi vialte kha Pathian nih a kan phuang viar lai ma. Man hell ram hell ram le van ram um lai ma kha kha ma kha kha ka cun hell ram zong na tla lai cun tu na rak tuah thil na rak fir cu na fir timi ka Pathian nih a kan phuang viar lai ma minung kan ruah tuah sernak vialte kha ma kha kha se cun na pahnihnak ah minung he kan fian na hal mi kha oh kan ruahnak he khuaisan pahnihnak kan ruahnak he adang cio minung he kan ruahnak adang cer kan piang thar ni zong kan piang thar ning zong he adang cio Pathian nih pakhat le pakhat van do pakhat le pakhat van a ngaithiam u te Jesuh nih maka kha maka kan te la minung he minung he minung he kan lo cia lo ka thih tiang zong ka ngaithiam lai lo tiin minung he ruahnak kan nei cia ruahnak ka uar la zeitik ma ka ti ning la ka vei ning he ka thih tiang zong ka ngaithiam lai lo te makha piang thar a piang thar ko Pathian sinah thla cam len makha kha ngaihthiamnak pakhat a nei a nei bak lai lo zeitik hmanh ka thih tiang ka philh kho lai lo ti thla zeidang ahcun piang thar len thla cam len makha Pathian nih a cohlang hama Pathian nih a cohlang hama makha te a thlau duh lo ahcun makha zeitluk hmanh va piang thar thar len sa thla cam len sa chim le rel hmang ka thiam len sa Pathian nih makha a cohlang hama vialte a cohlannak le a piantharnak kha makha cu pahnih te cu hal ka van duh. Okay, ka lawm. Tha tuk. Ya. Bawipa nih kan ngakchia le thing nih tapor kan fiar mi maw le adang dang sualnak kan tuah mi vialte kha vanram kan kai tikah Bawipa nih a phuang dih lai maw ti kha sa ka lawm eh se Bawipa nih zeidah te tiah cun Bible chung kan hmuh mi cung Korean ah sa Philippi ah siseh si ko lo mei cun epistle pawl ah zeidah kan hmuh ti si ahcun tam deuh cu minung nih kanmah nih kan tuah ni cia Pathian hmaika ah khan kan i phuang cio te lai ti mui lak i tuahmi kha ceunak ah hmuhter si lai ti le an tuah man kha laksawng pek lai ti le chim duhmi cu vanram ah khan ale kan sualnak ruangah khan si ko lo mei Bawipa nih kan ngaihthiam ca vanram kan kai lai i a sual pengmi tu kha cu ka thei ve lo hell an tla cang lai hell cu ka phan lai lo ti kha ka thei lo le mah ca khan vanram lei tu ahcun Bawipa nih phuang le ma kan tuahmi kha TV bantuk a piah si lai te Baibal nih kan hmuh dih lai sihmanhsehlaw Bawipa nih zei si mah na tuah ruang hell na tlak lai ti ka cu um ti lai lo pakhatnak Baibal ning in ya si ahcun pahnihnak ahcun ka thih hlan lo ka ngaithiam ti lai lo a ti te ka thih hlan lo ka ngaithiam ti dang dang thlacam ko thlacam dang mi a leh piak lai maw ti ahcun maw thlacam a let lai maw let lo te Pathian cu vel ngeitu si caah na taksa ca a herhmi thil cu na cam lo zong an pek peng ko lai na taksa cungah zum lo tu cungah ni kha Jesuh nih ti Mathai cungah a khat te ni a tlanter ruah a surter i zeizong vialte khat te an pek ko na ti sihmanhsehlaw Jesuh nih a piangthar mi a kan cawnpiak na ral kha na ngaihthiam lai ti nangmah lung an fahter tu kha na ngaihthiam hna lai ti cu ruangah kan pianthar bak i thlarau mi kan si ahcun ka thih hlan lo ka ngaithiam lai lo tami cu ka in chuahmi phung zong si thinlung ruahmi si lo a chuah a ruah rih si ahcun a piangthar rih lo pianthar kha lenglei a theih a nun a um lo nun um mi thlaici kha a nei rih lo cu cu ruangah zei ti tiah cun Johan 16 pariat Thiang Thlarau nan cun a tun tikah nan sualnak kha an hmuhter hna lai ti. Cun biatak kha an chimh hna lai. Cu ding donghnak biaceih um ti kha an fian hna lai. Cucaah Thiang Thlarau a piangthar cang kan sung um cu cu Thlarau nih cun mi ka ngaithiam ti lai lo kan ti zong ngaithiam na ngaithiam na ti kha kan cawnpiak cu. Kan chung le mi nih chim hau lo amah nih zeicahtiah Jesuh nih cawnpiakmi vialte na ral na ngaithiam lai kan ti ko cangmi kha kan taksa nih a duh lo kha Thlarau nih a kan cawnpiak lengmang ko. Cu ruangah cun a piangtharmi cu ka thih lai lo ka ngaithiam lai lo ti si lo ni tlak hlan ah ka ngaithiam lai Efesa ngan pali nan thinhunnak kha ni tlak ter hlah u cucaah cun ka thih hlan lo ka ngaithiam lai lo a timi cu thla cam ah let lai maw let lo ti kha cu Pathian he na peh lai i nawl a ngai lomi cu Bawipa nih thla cu thlacam cu a let lo i ka chim duh bik mi cu a si ti si ahcun a piangthar ko nain nan ti lengmang mi khi ka khuaruah lengmang thil sual tuah kom khi a piangthar ko nain nan ti lengmang a piangthar ko nain khi a si lengmang piangthar nun hrim khi um lo cu ma tuk thinlung ahcun mah te kha a dannak si cucaah cun ya Bible ah i ngaithiam ko u ti kha um ko nain a ngaithiam u timi um ko caah khan ngaihthiam hau maw se ngaithiam kha tha an ngaithiam mi kha va ti ve lengmang hna u ti zong um fawn lo la maw Mah ca an ngaithiam ko. Ta cun nan nu nih an ngaihthiam te. An ngaihthiam ko cu thin hunter lengmang ding si lo. Cun nan nu zong nih voikhat te na thin an hunter mi na thin hunter mi kha atu ah na hunter ti lom kha na ka hunter ṭhan lengmang ko lai ti ding kha si ve lo. Minung a si ciami ruangah khan ni zan zong na ka hunter nangmah he kan um a thaizing zong na ka hunter ko lai timi tu khan hmuh ding kha sa ve lo. Nun ai remh kho mi lawng te kan si timi lei tap tu kha in hmuh thiam hau. Ya. Atu kha amah contact in kan chim pah le Laimi nih ngaihthiamnak kan timi cu lung a hmaan lomi ngaihthiamnak si. Kan duh paoh in sual tuah kan duh la atu zuri pa nih a ra thingtan a ka zon hnawh lai le chei a ka duh lai le cu ka ngaihthiam kho lo mi miphun dang pi an ka hmuh hnga Pathian a tong lomi an ka hmuh hnga ka cu upadi ah na hmaan lo upadi ah na hmaan lo le vei zei kan ti lai Laitlang khin zu kan rit i mi kan ti sal azuri bia te hna ngai thiam ko ti sal a ngai ten azuri hmuh khi hmuh pakhat si cang cu zu ari sual le si motor a taih mi kha tiah American ti lo a hmuh pahnih si cang Phundang kan chim si ahcun Laimi nih ngaihthiamnak kan hmuh ning a hmaan lo. Kanmah hi chirnak thinlung loin mi ngaihthiam lawng kan i ruahchan pengmi zong kha hmaan lo. Upadi nih a duh ve lo khakha. Pathian upadi a kan i mi lo ma vawlei upadi a kan i mi ṭhiamṭhiam lai. Kha bantuk kha ngaihthiamnak kha thukpin kan theihthiam lo Laimi lakah cun a herh lo lo ah khi zumtu hna khi bia kan ceih lengmang hna le a hmaan ve lo khakha. Zeicahtiah cun ngaihthiam kha cu an rian a si ve ko natein biaceih kha kan rian a si ve lo annih kong biaceih kha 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 theih ngai hau. Zeicah cun mi kong biaceih hlah u ti si cu aw. Aw khate kha van belh ka duh. Vei lo thlarau ram ti hi um maw cun thlarau ram i cuh hei ti bantuk hi maw um maw ti kha van hal ka duh mi si. Ka ka theih pa tawn cu. Okay, ko tha tok ma. Ama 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 hal mi kha tha tok mi thlarau ram i cu um maw te mi zalai tlang ah khin thlarau kan cu ramri kan cu te hna an lam i an tuah lengmang mi tampi um Bible si lo. Anmah i seih ko in se. Bible ah thlarau ram a cu um lo. Thlarau ram pahnih lawng um. Mah biate cu thur thlarau le thiang thlarau lawng um. Thiang thlarau ram ma um ko mi kha thiang thlarau ram i cuh phung si lo. Mah bantuk an a cuh sia cun a thluak hman lo men se. Mah ca thlarau ram kan a cuh ka le a boruak kan a phorh an timi khi an seih ko Pathian bia si lo. Cucaah cun Pathian bia ning in thlarau ram i cum Satan ram le Pathian ram tu hi a cuh lengmang mi an si. Cung ah Galati ngan panga a melei sarihnak taksa nih dum cu thlarau nih duh lo. Thlarau nih dum cu taksa mah pahnih lawng kha aa cuhmi um. Satan ram le Pathian ram lawng. Asinain thlarau ram ah um ko ti piangthar veve lai tang an a cuh lengmang. Mah pawl kha cu Pathian bia a si lo, anmah phuahchom mi si. Ya. Kan cu Khrih chungah pum khat kan si, ram khat kan si, family pek kan si, lu le liang le khup le ke kan si. Khrih chungah kan zapi te cu Roma ngan hlei nih kan zapi te Khrih chungah pakhat kan si te ram aa cuh ding mi kan si lo, Satan tu cuh ding mi kan si. Pakhat thlarau ram kong ah nan van chim ca mu. Amah balte lam ah khin thlarau drama um, taksa drama um. Lam i ummi mihlim pawl an ṭul tik han drama nan hmuh thiam lo ahcun a soi nan soi nan cah ṭha hlei lo. Biakinn ah drama a ngai te cun Bible hi drama na khat cu Biakam Hlun i raithawinak vialte hi Bawi Jesuh raithawinak ding khi drama rak piahmi si. Mipi kan umtuning kha lamkual ah an piah tawn ah khin drama khi misinterpret ding si lo. A rel thiammi nan um lo cu a soi thlorh khin soi ding si hlei lo. Zeicahtin timhtuah ciammam ten kan piahmi drama lawng drama si lo, thlarau nih a fialmi hna drama um ve ti kha theihthiam hau. Se na hal duh mi kha tua rak sin sin ngai ma vialte cu tu kan chim mi thlarau mi che cu ram kan cu an ti mu cu Bible si lo. Drama zong si ti lo ma kha cu Pathian bia zong si lo. Drama timi tu cu tua thlarau tua chimmi pawl ta chuan Jesuh ta Denmark ah revival um pakhat nih vailam ta na piah cu pakhat nih pong i holh thei lo ho i pakhat nih a let cu a chim dom cu Jesuh ta drama a piah tikah kha cu a hman mi thlarau nih piah ter na su cu asin Laitlang i kan ram ah ram kan i cu an te ta chuannak ah thlarau ram kha anmah nih an en deuh anmah nih an chuh deuh thiah thlarau ram na cuh mi pawl kha cu Bible ah pakhat hman um lo khe ka hman an chuh tami Bible proof um lo ya. Cu si ahcun kan i lawm hringhran. Siamah balte nan hal lo. Kan a ṭhu tiu ko nan mu. Leh ding an um ko nan. Si kan i lawm tuk hringhran Sia Thawng. Ala innchung Siamah Olivia kan i lawm tuk hringhran. Molina hika hmun ah kan sin an ra i Khua City ummi Laimi cu thawng kan i thanh ngai ko. Ra kho tawk an ra. Thlarau lei in na kan sin piakmi tampi keimah zong tampi thazaang na ka pek Khrihfabu zong kan i lawm. Kan dihlak ten kan i lawm ti langhternak kan zapei beng hna usih. Si nan ṭhu kho. Ṭhutnak.